Михаил Шолохов «Хамначыттар» бастакы Сымарыттыбыт суһа хайа тэллэҕэр үрэҕи икки өртүнэн сэлэлии лөглөспүт хойуу үөттэр быыстарыгар, эмэхсийбит талах күрүөлээх сааттар ортолоругар Даниловка бөһүөлэгин дьиэлэрэ кирийэн сыталлар. Айан дьонун иллэҥ мэлээр харахтарыттан саспыкка дылылар. Бөһүөлэк сүүстэн тахса ыаллаах. Үрэх үрдүнэн сүрүн уулусса Аҕа сэниэ бааһынайдар дьиэлэрэ сэдэхтик, дьоһуннаахтык кэккэлээбиттэр. Уулуссанан ааһан да истэххэ, кыахтаах ыаллар олороллоро тута көстөр. Дьиэлэрэ ылтаһын биитэр черепица кырыысалаахтар, ааннара түннүктэрэ эҥин дьикти быһыы ойуулаахтар, халлаан күөҕэ кыраасканан сотуллубут ыстаабаннара, дьиэлээх тойотторун тоттук, сыа-сым олохторун өҥнөн, кэпсээн эрэрдии тыалтан кыычыгыраһаллар. Бу уулуссаҕа тахсар олбуордар хаптаһын ааннара бөҕө-таҕа оҥоһуулаахтар, күрүөлэрэ саҥалар, тэлгэһэлэригэр лагласпыт ампаардаахтар, сүүнэ улахан ыттар, сыаптара халыгыраабытынан уохтарыгар өрө баргыһа-баргыһа ааһан иһэр дьону үрэн ньаргыһаллар. Эниэни үрдүнэн ааһар иккис уулусса синньигэс, токур-бокур, күөх мастарынан сарайдаммыкка дылы талахтарынан бүөлүү үүммүт. Бу уулуссанан тыал Сыыһы-буору утуйар күрүөлэрин кытыытыгар тохпут күллэрин өрө күдээритэр, дьиэлэрэ барыта үүтээннэр, хайа да түннүгү элэҥ-сэлэҥ эргэ күрүөлэрдээх тэлгэһэлэр истэрин көрө түс да, кыһалҕалаах кырыымчык олох харахха быраҕыллар. 5 сыллааҕыта баһаар икки иккис уулусса дьиэтин уотун ордорбокко салаабыта, уот сиэбит мас дьиэлэрин оннугар оннуларыгар бааһынайдар самаан үүтээннэри буорунан симээн сыбаан оҥостубуттара, дуомугар эрэ хаххаламмыттара. Ол кэмтэн ыла умайбыт ыаллар ааспат-арахпат кыһалҕаҕа ылларбыттара, эстэр-быстар суолга үктэммиттэрэ. Сири үлэлэнэр тэриллэрин баһаар төрдүттэн мэлиппитэ. Бастакы саастарга сирдэрин үрдүнэн-аннынан оҥостубута буолбуттара ону кураан эһэн таһаарбыта. Бааһынайдар көхсүлэрин нүксүппүтэ, алдьархайтан хайдах эмэ тахсыахпыт, мүччү көтүөхпүт диэн ыраланалларын ыраланалларын күдэҥҥэ көтүппүтэ. Ол кэмтэн ыла умайбыт дьон ыал устун быдаммыттара, умналаан аһыы барбыттара, бурдуктаах кубааҥҥа хамнаска үлэлии киирбиттэрэ. Ол эрээри төрөөбүт буор тардан аҕала турара. Даниловкаҕа төннөн кэлэн эмиэ сэниэ бааһынайдарыгар тиийэннэр, бэргэһэлэрин устан тоҥхолдьуһаллар. Дьиэлээх тойон, үлэҕэ ыл, айаҕым туһугар үлэлиэм дэһэллэр. Иккис Сарсыарда сырдыйыыта Наум Бойцовка Александр аҕабыт хамначчыта кэллэ. Наум ыалыттан уларсыбыт атын тэлгэҕэ көлүйэ туран хамначчыт атаҕын тыаһын истиминэ хаалла, туох эрэ туһунан саныы турар буолан киһи кэлэн соһуччу улаханнык дорооболоспутуттан дьигис гына «Дорообо, Наум убаай!» Наум эргиллэ түстэ уонна атын түөһүн быатын ыпсары тардаат босхоох хаҥас илиитин эҕэрдэлээн бэргэһэтин таарыйда «Дорообо, туохха кэллиҥ?» Хамначчыт начааскыга иллэҥсийэ түспүтүттэн үөрэн умса быраҕыллыбыт эргэ бараанааҕа олоро түһэн сиэҕин ууннары тардан сүүһүн көлөһүнүн хотунна «Эйиэхэ наадалаахпын» диэтэ кини уһуннук сиһилии кэпсэтэрдии оҥостон. Ол туох наадатай быһа ыстаммыт муоһатын самсыы олорон Наум ыйытта. Дьэ маннык наада баар, мин аҕабыппар бэрт өрдөөҥүттэн этэрим, баачыка эн соноҕоскун аттатыаххын баҕарар буоллаххына, оччоҕо эн уһатыма-кэҥэтимэ, Наум быһа түһэн эттэ, соноҕос аттатаар гынаҕыт дуо ол? Инньэ диэххит оттон, мин сонум суох, бааһынаҕа бараары турабын. Ээ, соноҕос аттатаары, хамначчыт кэпсэтиини астымматахтыы түмүктээтэ. Билигин кэлиэ үһү диэн эт, хамначчы таат харата туран ыстааныгар сыстыбыт сабыс-саҥа мас көөбүлүн тэбэннэ уонна атаҕын аннын одуулаан туран тыл эрэ буоллун диэн саҥарда. Эйигин бу эргин бары хайгыыллар, сылгыны олус табан быһар киһи дииллэр. Оннугун оннук да бэйэҥ наһаа хаҕыс киһигин, эйигин кытта эрэ-хоро кэпсэтэһиэм диэн саараама даҕаны, куруубай тоҥкуруун киһигин. Дьэ сэгээр, баалаама, ийэм айбыт оччо. Миэхэ туох буолуой, хомолтолоох гынан баран кими баҕарар кытта дуоһуйа кэпсэтэр кыахтаах киһибин. Оннук-оннук, атын киһини кытта сэлэс, Наум хараҕын хараҕына мичээрдии-мичээрдии эттэ уонна сыгынньах уллуҥахтарын нүһэрдик лаппаччы уурталаан дьиэтигэр киирэ турда. Хамначчыт тыал хантан эрэ аҕалбыт сабыс-саҥа кысааһыннарын сиртэн ылан хороччу эрийэн баран үөһэ тыынна, итиэннэ уулусса устун киирэн кэлтэрэҥнээн дьахтар курдук хайбараҥнаан хаама турда. Баҕарбатын үрдүнэн тыалга үрдэрэн иһэр киһи курдук. Наум дьиэҕэ киирэн көхөҕө түүрүллэн ыйаммыт суон өтүүнү ылла, Түмүгүн сүөрэ-сүөрэ оһох диэки эргиллэн килиэп астыы турар ойоҕор мичээрдээтэ. Эппэтэҕим доо, хантан эмэ туох эмэ түһэн биэриэҕэ диэммин. Александр аҕабыт хамначчытынан илдьи тыыппыт, соноҕоһун аттатаары, боппууда мээккэ бурдуктан итэҕэһэ, итэҕэһи ылыам суоҕа. Илдьи тыыппыт даа, ойоҕо үөрэн хатылаан ыйытта. Киһи, киһитэ сибилигин барда. Бурдук бэйэтинэн кэлбиттии, санааргыы сылдьыбытым ээ. Сир тартара барар да бөрүөк кэлтэгэтэ да суох диэммин. Наум мичээрдээтэ онуоха сэҥийэтин ыыс араҕас сэрбэгэр бытыга ханньара барда, хараарбыт бөҕө-таҕа тиистэрэ ырдьастылар. Күллэҕинэ эдэр көрүҥнэнэр, тыйыс сирэйэ сымнаан кэлэр. Федор, эн эмиэ барыс, көмөлөһүөҥ, биэ туран эрдин, сыгынньахтаама диэтэ уолугар. Үүт-үкчү аҕатын курдук сирэйдээх, дараҕар быһыылаах 16-лаах Федор уол таҥнан букунуйда. Тырыттыбыт ырбаахытын саҥа курунан курданан, сыгынньах атахтарын лаппаччы уурталаан эмиэ нүксүччү туттан бэйэтин сааһыгар холооно суох модьу илиилэринэн дайбаталаан аҕатын батыста. Александр аҕабыт кинилэри тэлгэһэтин таһыгар көрүстэ, уҥуох-тирии иэдэһигэр хаан хам хаппыт сүүһүн ыраас сотторунан бааммыт, бааччытын аннынан алаа харахтара кутуйах оҕолорун курдук кылахачыһаллар. Төрүт чугаһаппат, дорооболоһоот кэпсии тоһуйда, иирбит сүөһү букатын кыыл, дьарамай ньаччаҕар көрүҥэр дьүөрэтэ суох көҥкүнэс суон куоластаах, тэһииннээри гыммыппар ыкка дылы тииһинэн түстэ, сүүһүм тириитин ойо тардан ылла. Айыым таҥарам. Күлүүк Федор тоҕо барыахча буолан кытарда, омурдун үллэттэ, онуоха аҕата кинини кынчарыйаат кэлииккэҕэ киирдэ. Онтугут ханна турарый? Көньүүһүнэҕэ. Баачыка өссө биир өтүүтэ аҕалара. Сэрэнэн туттунуохха баар, аҕабыт саараабыттыы эттэ. Хайдах эмэ сыһытаан эбит, оннооҕор буолуохтара дьаһайбытым. Наум киһирги соҕус хоруйдаата уонна өтүүтүн уһугун уустуктук туһахтыы баайан таһаарда. Федор аҕабыыт уонна хамначчыт буолан аан таһыгар турдулар, оттон Наум өтүүтүн хаҥас илиитигэр сөрөөн баран уҥатыгар кылгас үөл тууп тоһоҕо ылла. Сэрэн Наум быһа тэбиэ, хамначчыт мүчүк гынна. Наум хардарбакка эрэ олууру төлөрүтэн көньүүһүнэ иһэ хараҥата бэрдиттэн симириктии-симириктии боруога тыллаата. Чочумча астаһар тыа сиэлиннэ Федор сүрэҕэ күүскэ тэбэ-тэбэ киирэ охсун тутуһуҥ диэн хаһыыны күүтэн турда. Ол икки туора күр гынна, соноҕос хаһыҥыраата, сымнаҕаска охсуллар бүтэҥи тыас ынчык иһилиннэ. Мас муостаҕа туйах тыаһа табыга табыгыраата, аан силлиэ тэлэ көппүтүнүү хаачыгыр гынна да хараҥа иһиттэн ииригирбит соноҕос төбөтүн хантычы туттубутунан ыстанан таҕыста. Иккитэ эрэ ойон чохчоломмут киини эргийэ көттө да кыл түгэнэ тохтуу түстэ, көлөһүннүрбүт ойоҕостор өрүтэ көппөҥнөстүлэр, онтон олбуору үрдүнэн ойон кутуруга куйаарда, суол устун көпсөркөй быылы өрө быраҕаттаан күдээритэ турда. Көньүүһүнэттэн Наум байаат таҥнаан таҕыста, икки илиитинэн айаҕын саба туттубут, хаҥаһыгар өтүүтүн быстаҕаһа кэм да салыбырыы сылдьар. Тэлгэһэ тахсан итирбит киһи балааскайдаан сүүрбэччэ хаамыыны дьулуруйда, онтон олбуорга түөһүнэн кэтиллээт атаҕа ньукус гынаат умса баран түстэ. Федор хаһыытыы түһээт өтүүнү киэр илитэн аҕатыгар сүүрэн тиийдэ. «Аҕаа, хайдах буоллуҥ?» Наум бөтө-бөтө ынырыктык хардьыгынаан хаһыытаалаата. «Түөспэр тэптэ, уҥуохпун тоһутта, сиэтэ түөһүм аҕай сүрэҕиим!» Уһууран кэбистэ уонна инчэҕэй эттээх тулуйбат ыарыытыттан өлбөөдүйбүт хараҕын тиэрэ көрбүтүнэн үөһүн тартарда, хааныгар хара-хара ытаата. Кинини көтөҕөн сарай анныгар аҕаллылар. Тэлгээҕэ көтөҕөн аҕалбыт сирдэринэн хаан суола кыһыл оҕуруолуу бырдьыгынаата ноһум өрө түүрүллэ-түүрүллэ хардьыгыныыр ырбааҕытын хайыта тыытынар. Тыыннааҕын ахсын үлтү тэптэрбит агдата ынырыктык хапсыйан иһэр, кырыыланан тахсан салыбырыыр дьигиһийэр. Уонча мүнүүтэнэн арыый уоскуйда, айаҕынан хаана ыһыахтанара тохтоото, арай уоһугар хааннаах күүгэн тахсар. Уолуйа куттаммыт аҕабыт графиҥҥа арыгы аҕалан Наумҥа күүһүнэн үс ыстакааны иһэртэ уонна тардыалата-тардыалата сибигинэйдэ: «Мин хамнаскын төлүөҕүм-төлүөҕүм, билигин бара оҕус, уолуҥ тиэрдиэҕэ, арай куһаҕан буоллун, оччоҕо мин буруйданыам дуо? Бар Наум, таҥара туһугар бар дьиэ, дьоҥҥор тиийэн өлүөҕүҥ, көрдөһөбүн бар, эн иннигэр эппиэккэ тиксиэхпин баҕарбаппын, өллөхпүнэ ойохпор төлөөр», тыынын нэһиич дьылларын быыһыгар Наум кыыгыныыр. «Эрэн, итэҕэй, таҥараҕа тиксэриэм, таҥара дьиэтиттэн бэлэх аҕалан биэриэм, Федор көмөлөһөн аҕаҕын туруор, аҕабыт көмөтүнэн Сиргэ үктэнээт Наум энэлийдэ: «Оо, кыаныам суоҕа айаккабыын, өллүм, бүттүүм, эмискэ хатанна кынырыктык кыланна». Федор сирэйин амырыыннык мырдыччы туттан ытаата, хамначчыт тэйиччи атаҕын кумаҕы хаһа-хаһа аҥалатык ымайа турда. Айаҕын атан салгыны нэһиилэ эҕирийэ-эҕирийэ Наум туран кэллэ. Федор Санныга бүтүннүү ыйанан атаҕын тиэрэ-таары үктэнэн барда. «Дьиэлээҥ!» диир баачыка барыахха аҕыйах тыл саҥарда. Бүдүрүйтэлиир, тэлиэс былаас үктэнээхтиир эрээри сымыһаҕын быһа ытыран суолга биирдэ да ынчыктаан көрбөтө арай хараҕын уутуттан илийбит сирэйигэр хаастара эрэ ибигирэһэллэр. Дьиэтэ 40 саһаан хаалбытын кэннэ Федор илиитин киэр хадьыйан үөгүлээтэ уонна күрүө диэки хаамта. Федор кинини хонноҕун анныттан хабан ылбыта аҕата лиһиччи ыарыы охсубут, аны кыайан өйүө суох аҕата төбөтүн төргүүлүү бырахта, симириктээбит халтаһаларын быыстарынан уолун тыбыс тыынынан тыйыстык одууласпыт. Дьоннор сырсан кэллэр, ким эрэ ноҕум илиитин тутан көрдө, ким эрэ куттанан дуу, дьиибэргээн дуу саҥаллайда, өлбүт, ити баар дии. Үһүс. Аҕатын көмпүттэрин кэннэ икки дуу, үс дуу хонон баран ийэтэ Федортан ыйытта: «Дьэ, Федя, хайдах олоруох бэйэбитий?» Аҕата өлбүтүн кэннэ хайдах олоруоҕун, тугу гыныаҕын Федор бэйэтэ да билбэт этэ. Дьиэлээх аҕа баһылык баарына олохторо баран испитэ, ыарахан таһаҕастаах сырҕалыы эриэ-дэхситик нүһэрдик баран испитэ. Ардыгар тиийиммэт-түгэммэт муҥа үүйэ тутан кэлэрэ да, Наум син хайдах эрэ онон-манан мүччү түһэн оннооҕор сут дьыл дьонун соччо хоргуталаабатаҕа, онтон атын кэмҥэ букатын холкутук быр курдук олорбуттара. Маҥнайгы уулусса баай бааһынайдан уйгу олохторугар тэҥнэспэтэллэр да, иккис уулусса ыалларын курдук быстар эрэйи Наумнаах көрсүбэттэрэ. Хаһаайыстыба баһылыга суох буоларын кытта Федор эрэ буолбатах ийэтэ кытта ыксаата. Сэлиэһинэй ыһаары нэһиилэ дэһээтин аҥарын хоруппуттарын ыаллара Прохор ыспыта да аанньаах тахсыбата, онон-манан эрэ бытыгыраата. Тоойуом биир эмэ үтүө санаалаах киһиэхэ хамнаска киир, оттон мин умналаан көрүм диэтэ ийэтэ биирдэ. Биир-икки сыл сыдьымахтаан баҕар ат атыылаһар харчы мунньунуохпут оччоҕо бэйэбит туспа буруо таһаарыныахпыт туох диигин. Талымастанар суох, Федор хараастан хардарда. Ытаа да ыллаа, ыал устун барарга тиийдибит. Ол киэһэтигэр Федор ыаллыы Кииһилэлээх бөһүөлэгин бастыҥ баайа Захар дьиэтин ааныгар тиийэн, аҕатын лах буолбут хортууһун илиитигэр имитэ-имитэ тыла күөмэйигэр туран хааларын курдук нэһиилэ саҥа таһаарда. Кыһанан, мүһэнэн үлэлиэм, үлэттэн чаҕыйбаппын, хамнаһым бэйэҕит төһөнү аныыргытынан. Захар Денисович бэйэтэ бүтэйдии аалларын ыалдьар оккураҥ бааһынай дьиэ аанын кирилиэһигэр олорон Федоры ньамаххай харахтарынан сиригэн одууласта. «Үлэһит миэхэ наадатын наада, арай тукаам ньуолдьаҕайыҥ бэрт, улахан киһи күүһэ эйиэхэ хантан кэлиэй, улахан киһи үлэтин үлэлиэҥ суоҕа, ол баҕас чахчы, бэйи оттон бэйэҥ миигиттэн төһөнү эрийэҕин, төһөнү биэрэргинэн, ол да буоллар төһөнү Федор тириттэ хортуһун тэбээт уонна симиттэн үөһэ көрдө. Хайа-хайабытын баттаспат гына сыаналаа. Мин сыанам ыйга 50 хаччы. Айаххар аһатабын, таҥаскын сапкын бэйэҥ булунаҕын хайдаҕый? Федору ыйытардыы одууласта. Сөбүлэһэҕин дуо? Федор хараҕын симэн босхо илиитин тарбахтан эймэҥнэтэн суоттаан баран ыйга 50 харчы, икки ый, икки солкуобай, сылга алта холкуобай. Баһаарга саамай куһаҕан да тыаҕас 10 солкуобайга сыаналыылларын өйдүү биэрэн салынна. Бу хамнаска 13 сыл устата үлэлииһи. Тоҕо уоскун эрэ хамсатаҕын сөбүлэнэҕин дуу, суох дуу, ону эт. Агдатын иһэ кэйиэлээн кэлбититтэн мырдыччы тутта-тутта Захар Денисович кыыкынаата. Хайа, букатын босхо кэриэтэ дии. Хайдах босхо, оттон аһатарбын аахсыбаккын дуо, онтукам төһөҕө туруой, санаан көр, Захар Денисович сөтөлүннэ, сапсыйан кэбистэ. Федор ийэтин сүбэтин кытаанахтык өйдөөн ыйга холкуобайтан итэҕэскэ наймаламмакка бигэтик быһаарынна. Оттон Захар Денисович сөтөллөн хараҕын үрүҥүнэн хараҕынан көрө-көрө иһигэр саныыр. Бу аҥала уолу хайаан да мүлчү туттумуохха, дьол хараҕа суох. Чэгиэн уол миэхэ оҕус курдук үлэлиэҕэ. Ити таллаҥныыр абааһыҥ үлэни тулутуо суоҕа, атыттарга холооно суох. Наймылана үөрүйэх киһи сайын биэстии да солкуобайга сөбүлэниэ суоҕа. Оттон бу уолу солкуобайдыы наймылаһыахха сөп. Чэ, бүтэһик сыанан хаай. Ыйга хатаата холкуобайдыы буоллар. Холкуобайдыы да. Бу эттэҕин көрөрө. Хайа нохоо иирдиҥ дуо суох. Сэгээр наһаа ыарахан. Федор барардыы эргиллэн эрдэҕинэ Захар Денисович тура эккирээтэ чооруос тойторуҥнаан кэлэн сиэҕиттэн харбаан ыла «Тохтоо, болҕой, сэгээр, тугуҥ тиэтэлэй, туохха ыксаатыҥ? Тыл-тылга киирсибэккэ гынан баран тугу туруомуй? Барсиэ буоллун, очоотуруум даҕаны. Хайыамый ыйга холкуобайдыны төлүүбүн, хотторуута миэхэ буолар. Дачча хайыамый, сөбүлэстибит да бүтэр. Ол да буоллар көрсүө тыл бэлиэ үчүгэйдик үлэлээр. Үлэлиэҕим. Көлөҕүн эмиэ бэйэм киэн курдук көрүөҕүм, Федор үөрэ-көтө саҥарда. Сибилигин сөрүүнү баттаһа Даниловкаҕа тэбин малгын-салгын аҕалын, Халлаан сырдыыта окко киириэхпит дьэ итинник. Төрдүс. Сарай анныгар бөтүүк хаһыытаан чоргуйда халлаан сырдаан эрэрин биллэрэн, биллэриэн иннинэ кынатынан өр сапсынан талыгыраата. Сарай анныгар утуйа сыппыт Федор ол хас сапсыныытын барытын чуолкайдык иһиттэ, кини уута кэлбэтэҕэ. Бүрүнэн сытар суппунун аппатан көрбүтэ, ампаар хороҕор сарайын кэтэҕинэн халлаан тумарыктыйан кэлбит, илин диэкиттэн тулалара кытарымтыйа кыыспыт былыттар логлоруһан тахсыбыттар. Оттон сарай аттыгар турар от охсор массыына кынаттарыгар сиик бөдөҥ таммахтара ыйаммыттар. Чочумча буолаат холуста ис таҥастаах Захар Денисович дьиэттэн таҕыста. Ырбааҕытын үөһэ арынан сап-саһархай ынаҕар иһин тарбанна уонна улаханнык үөгүлээтэ: «Федька!» Федор суппунун арыйа баттаан сарайтан таҕыста. Оҕустары үрэххэ уулата киллэртээ түргэнник косилкаҕа эбириэн оҕустары көлүйэр. Федор тиэтэйэ-саарыйа дал аанын быатын сүөрдэ, сииктэн илийбит илиилэрин ыстааныгар хотунна оҕустарын үүрэн хаһыытаата: «Чэй, тахса тардыҥ!» Оҕустар тэлгэһэҕэ аалыҥнаһан таҕыстылар, бастакылара кэлииккэни муоһунан силэйэн аста да уулуссанан үрэхтиги ходьойдо, атыттара батыстылар. Федор үрэхтэн төннөн иһэн көрбүтэ дьиэлээх тойон тэлиэгэҕэ гаайкатын өһүлэн булкунайар. Федор кэлэн көлөһөнү устан оҕунуохтаата. Федор түргэнник лоп-бааччы туттарын-хаптарын Захар Денисович хараҕын кырыытынан кэтиир, муннун сурдурҕатар. Хомунан бөһүөлэктэн тахсыахтарыгар диэри сырдаата, суол кытыытынааҕы булгунньахтарга түүлээбит мөдөөр дьабаралар сэрэҕэдийэн иһиирэллэр, күөх оруоска мустан кураҕаччылар охсоллор. Хайа кэтэҕиттэн мөлбөйө устан тахсыбыт күн сылаас сырдыга степкэ дэлэгэйдик кэмчилээбэккэ кутар, аппалар сииктэрэ хойуу унньуҥнас туман буолан үөһэ көтөр. Косилка көлөһөтө кыыкыныыр, ол кэнниттэн тэлиэгэ түҥкүр-таҥкыр түһэр, онно улахан мас иһиккэ үөрэн-көтөн эрэрдии уу чалымныыр. Күн уотугар сыламнаан Захар Денисович эйэ дэмнээхтик кэпсэтэргэ тыла өһүллүбүт. «Эн, Федька, тылбын эрэ истэр буол, мин баттыам суоҕа, эккин-сиҥҥин туппут, чиргэл уолгун. Дьиҥнээх үлэһиттии үлэлиир инигин, бэйэм дьиэбэр үлэлиирим курдук үлэлиэм диэн этэн турабын. Дьэ соннук, доҕоччуок, өйдүөх тустааххын. Мин эйигин абыраабыт киһи буолабын, оттон эн мин хамначчытым буолаҕын. Онон эн араҥаччылатар абырыыр тойоҥҥор бүк бэриниэхтээххин. Мин эйигин хоргун өрөргүттэн быыһаабытым тэҥэ. Ол үтүөбүн умнума, сөп дуо? Федор төбөтүн лыкыччы туттан олорон дьиэлээх тойон үтүөтүн ырыҥалыы сатаан баран иһигэр дьиктиргээтэ. Туох үтүөнү оҥорбутун өҥө туттарый? Окко Федор соҕотоҕун үлэлиир, дьиэлээх тойон косилка иннигэр тимир олоппоско дьоп түһэн олорон оҕустары үүрэн кымньыынан далбаатыыр, оттон Федор кылгас уктаах атырдьаҕынан аҕылыы-аҕылыы ыарахан күөх от налбытын хаһыйар. Күүһүн муҥунан хаһыйан бугулу түһэрэрин кытта косилка кыната тохтоло суох тачыгыраан эмиэ от бөҕөнү атаҕын анныгар үллэччи мунньар. Ардыгар оҕустар тыын ылаары тохтууллар, дьиэлээх тойон тыыллаҥныы-тыыллаҥныы бугул күлүгүн былдьаһар ырбааҕытын өрө арынан сап-саархай харбыгыр иһин тарбанар уонна халлаанынан устар быстаҕас үрүҥ былыттары мэлээриччи одуулаһар. Федор маҥнайгы тохтобулга ырбаахытын иһигэр киирбит сыыһы-буору от кылыһын тэбэнэн баран косилка күлүгэр олоруохча буолан эрдэҕинэ Захар Денисович кинини дьиибэргээбиттии аллараттан өрө көрөн таһаарда саҥаран сыбыырҕаата «Бэйэр эн туох буоллуҥ, сэгээр? Миигин үтүктүмэ, мин эйигин харыһыйар араҥаччылыыр дьиэлээх тойоммун, ону ол курдук өйдөө. Ис-үөс ыарыылаах киһи ончу да үлэлээбэтэхпинэ көҥүлүм. Эн буоллаххына атырдьахта ылан бугулла бугуллуу бар. Оол онно аппа оҥор от куурбут Федор туран дьиэлээх тойон түүлээх тарбахтарынан ыйбыт сирин диэки көрөн баран атырдьах ылла бугуллуу барда. Чаас аҥарын курдугунан бугул күлүгэр минньигэстик хаһыҥыраан ылбыт дьиэлээх тойон ырбаахытын иһигэр аһыҥа киирбититтэн уһугунна, сидьиҥник үөхсээт аһыҥа муҥнааҕы ибили тутта уонна чарапчыланан дьолтойо испит хараҕынан Федор хайдах бугуллуурун көрдө. «Федька!» Федор тиийэн кэлэ хас бугулу туруордун? Тоҕуһу. Тоҕуһу эрэ дуо? Чэ, косилкаҕа олор. Оҕустар кэбинэ-кэбинэ хаамыстылар, косилка дьигис гынаат кыната талыгыраан, оту кэннин диэки кудулуччу үтэйдэ, Захар Денисович иҥсэ муҥутаан хотуурун оту саамай төрдүнэн кыргар оҥорбут. Хотуур хатаннык чачыгыраат, хойуу оту сырылаччы хотор ол курдук барыта тэҥҥэ иһэн, эргииргэ косилка эмискэ күтэр Бурҕаатыгар тииһинэн кэтиллэ түстэ, итиэннэ дьигиһийэ-дьигиһийэ буорга харан турда. Федор олбоҕуттан ойон түһэн алдьамматах дуо диэн көрбүтэ этэҥҥэ эбит. Үлэлэриттэн хараҥа буолуута бүттүлэр, отууларыгар Федор оҕус кур киитин аҕалла, сити энэҕи эрбэһини үргээн уот отунна, дьиэлээх тойон суумкатыттан бэркэ кэччэйэн куруппа кутта уонна үс хортуоппуйдаах хастаа диэн соруйда. Күнүскү аһылык кэнниттэн кини санаата көнньүөрбүт этэ, Федоры бэл санныга таптайбыта, ону баара Федор киэһээҥҥи аһылыгын бэлэмнии сылдьан хааһыга биир быһыы сыаны ордук уган санаатын холуннаран кэбистэ. Захар Денисович Түтүө-татаа буолан ол туһуттан кинини өр сэмэлээтэ, аһыы олорон тугу да саҥарбата, утуйаары сытан үөһээ тыына-тыына тугу эрэ ботугураата. Бэһис. Федор дьиэлээх тойон мин үтүөбүн умнума диэбитин сотору-сотору санаан кэлэр. Манна олорбута үһүс нэдиэлэтигэр барда да билиҥҥитэ туох да үтүөлээҕин көрө илик. Арай Захар Денисович туппутун ыһыктыбат майгылааҕын үлэҕэ киһи иҥиирэ сатаан сыыйарын эрэ бэркэ биллэ. Федор сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри дьиэ таһыгар сүүрэр-көтөр даҕаны дьиэлээх тойон ордоотуу-ордоотуу уоһун ханньаҥнатар сөбүлээбэтэхтии мырдыргыыр. Маҥнайгы баскыһыанньаҕа Федор Даниловкаҕа ийэтин билсэ барыам санаабыта да Захар Денисович өссө субуота киэһэ эппитэ. Сарсыарда эрдэттэн хортуоппуй сыыс отун ыраастыы бар. Дьахталлар от саба үүммүттэһэллэр, тохтуу түһээт эбэн эттэ: «Бырааһынньык буолла да тиэрэ түһэ сытан ырҕаччы аһыам дии санаама, билигин былдьаһыктаах бириэмэ, биир күнтэн дьыл тутулуктаах. Кыһын дьэ аһыы мээрик буолаар». Федор тугу да саҥарбата, үүрэн кэбиһиэҕэ диэн куттанара бэрдиттэн бүк бэринэн этэрин хоту сылдьар. Сарсыарда килиэп сыыһын баһымньытын ылаат, Сыыс от ыраастыы барда, күүһүн муҥунан үлэлээн, күн орто саҕана төбөтө эргийдэ, өҕүйүөн баҕарда, сиһин нэһиилэ көннөрөн килиэбин ыстаара томторго олоро түһээт, сиргэ силлээтэ, иннигэр ааһы уонча саһаан былаһын тухары үргэнэ илик сыыс от көҕөрө долгулдьуйар. Киэһэ дыҥ курдук буолбут атахтарын нэһиилэ сыҕарыҥнатан ыалыгар кэллэ. Дьиэлээх тойон олбуор ааныгар эрдэҕинэ көрдө, собраниеттан түспэккэ эрэ ыйытта: «Барытын ыраастаатыҥ дуо?» Биир субурҕа хаалла. Көрдө, ол аата сүрэҕэлдьээтэҕиҥ эбэтэр утуйа сыттааҥ дии, кэлэйбиттии киҥинэйдэ. Суох утуйбатым, Федор тоҥуйдук хардарда. Барытын биир күн киһи хайдах да кыайбат үлэтэ. Чэ, баллырҕаама, аны итинник үлэлиэҥ да, аһатыллыа да суоҕа, айҕа даҕата, Федор кэнниттэн тойоно айдаара хаалла. Алтыс Хонуктар, нэдиэлэлэр бардар бараммат субурҕа буолан сыыллаллар. Сарсыардаттан киэһэ хойукка диэри Федор олорон турбакка үлэлиир. Бырааһынньык күннэргэ дьиэлээх тойон соруйан була сатыы-сатыы хамначчыт үлэтэ суох сылдьыбатын эрэ диэн тугу эмэ соруйар. Икки ый ааста Федор ырбаҕата көлөһүнүттэн куурбат, дьиэлээх тойон икки ыйдаах хамнаспын биирдэ ууран биэриэҕэ диэн кыһана-мүһэнэ сатыыр. Ону биирдэрэ тугу да саҥарбат, Оттон Федор ыйытыан кэрийэр. Иккис ийэ бүтүүтүгэр биирдэ Федор Захар Денисович дьиэ ааныгар тахсан ордоон тиийэн ыйытта. Харчы көрдөһөөр гыммытым, ийэбэр ыытыам этэ. Онуоха биирдэрэ дьулайбыттыы сараҥалыы түстэ. Билигин хантан ылбыт харчым кэлиий? Хайдах буоллуҥ? Өйүҥ хамсаата дуу? Бурдукпутун астаан, нолуокпутун төлөөтөхпүнэ, оччоҕо дьэ баҕар харчыланыллыа. Аахсыаҥ иннинэ ол харчыгын үлэнэн өлөрүү. Кэтэрим суох буолла, бу атах сыгынньах хааллым. Федор көтүллүбүт уллуҥнаах сааппытын өрө тэбэн көрдөрдө. Алдьаммытынан хайыта ыстаммыт тарбахтара быгаллар. Захар Денисович күөн ымаҥныы-ымаҥныы атаҕын өрө дууласта уонна түҥнэри хайыста. Билигин ичигэс, атах сыгынньах таһырдьыаххын сөп. Хаппыт сир хадьымал атах сыгынньах сырытыннарбат. Көрүү буунарынын хайа аны баай өбүгэлээх буолаайаҕын? Баҕар, Төрдүҥ паан буолуо Федор саҥата суох эргиллэн дьиэлээх тойон күлэн саһыгырыырыттан симиттэн атаҕастанан чоххо баттаабыт курдук буолан сарайыгар барда. Икки ый устатыгар кини ийэтин биирдэ да көрбөтө. Даниловкаҕа бара сылдьар бокуойа суох, дьиэлээх тойону да ыыппат, онуоха эбии ийэтэ дьиэтигэр баарын-суоҕун да билбэт, баҕар суумкаланан баран хоһуутардары станицалары кэрийэ барбыта буолуо. От үлэтэ бүппүтүн билиминэ хаалла, учаастактан Захар Денисовичка олбуоругар паровой манатыылканы тиэйэн аҕаллылар, үлэһиттэр да кэлэн биэрдилэр, дьиэлээх тойон бурдугун астатан, бүтэттэрэ охсоору кинилэргэ хаптаҥнас буолла. Оҕолоор, таҥара туһугар кытаатыҥ, Курааны былдьаан туттумахтаан хаалыҥ, иэдээн, ардах кэллэр эрэ бурдукпут хаалар. Көхсүгэр хоппойо сылдьар саллааттыы гимнастеркалаах уол кэлэн, тойон суулбут сирэйин сиргэммиттии көрө-көрө атаҕын тумсугар дугуна-дугуна хаадьылаата. Христос туһугар кытаатыҥ буола-буола, муҥатыйбыта буолума, хата барыбытыгар биир биэдэрэ арыгыта туруор, тигинэччи үлэлиэхпитин. Бэйэҥ да билэҕин кураанах ньуоска айахха батан киирбэт. Мин дуу үөрүүнэн буоллаҕа дии, бэйэм да иһиэхпин санаабытым. Санаабыттаах буола-буола. Саныы сатыы турдаххына хомунуохпут да ыалыҥ бурдук астыыр сиригэр биирдэ баар буолуохпут. Биһигини кучуйбут араатта. Захар Денисович хуторга тэбинэн чаас аҥарынан иҥнээхэйдээн кэллэ, биир биэдэрэ арыгыны дьахтар кирдээҕи ис таҥаһынан сабан хаалла. Аҕалла, бурдук астыыр сиргэ астамматах сэлиэһинэй кылаатын аттыгар түүн үөһүгэр диэри арыгылаатылар. Оҕунуох арыы буолбут сааһыран эрэр машинист, украинец холуочуйан баран биир сырыы дьахтардыын кылаат күлүгэр утуйбут, быстах хамначчыттар түҥ-таҥ ырыа ыллыыллар, үөхсэллэр. Федор кырыыга тэйиччи олорон көрдөҕүнэ итирбит Захар Денисович саллааттыы гимнастеркалаах уолу айаҕыттан сыраанын чолҕорута-чолҕорута ытыы-ытыы кууспаҕалыыр, ытыырын быыһыгар дьахтардыы хоҥсуотук сарылыыр: «Мин эһиэхэ капиталбын туран биэрдим диэххэ сөп, биэдэрэ арыгы харчыга кэлэр. Оттон эн үлэлээххин үлэлиэххин баҕарбаккын» уол төбөтүн хоното-хоното хаһыытаан дуораһытар: «Сыыҥтыахпын да баҕарбаппын, кыһыттаххына үлэлиэм да суоҕа. Оттон мин ороскуокка киирдим дии. Сыыҥтыахпын да баҕарбаппын. Доҕоттоор, Захар Ильич биэдэни төгүрүччү барыһан олорор дьоҥҥо хайыста. Доҕоттоор, бу атаҕастыыргытын үйэм тухары умнуом суоҕа. Баҕар мантан сылтаан бэйэм да бэйэбэр тиийиниэм. Сыыҥтыахпын да баҕарбаппын гимнастеркалаах уол саҥата дуораһыйар. Мин ыарыһах киһибин ытаан бахсырыйа-бахсырыйа Захар Денисович энэлийэр. Ыарыым субу манна дьуоҕара сылдьар итиэннэ сутуругунан көскөйбүт иһин охсунар. Гимнастеркалаах уол кэлэйбит быһынан дьиэлээх тойон сиидэ сырбаҕатын тэллэҕэр силлээн баран тэмтэриҥнээбитинэн туран кэллэ. Бурдугу мээнэ сиэбит аттыы байааттаҥнаан күрүө кытыытыгар олорор Федорга чуо кэлэн истэ. Икки сэттиһэ. Икки хаамыы курдугу тиийиминэ эрэ атаҕын дьирэччи тэбинэн туран үлэҕэ кэтиллэр соломо сэлээппэтин кэҕис гынан кэтэҕэр сыҕайда. «Эн кимҥиний?» итирик киирии быһыта баттаан ыйытта. «Аатым Алааппыйа», Федор дьэбэрдик хардарда. «Аккаары, ыйытабын эн кимҥиний?» «Хамначчыппын». Манна олороҕун? Олоробун. Көр эрэ көрүнньүк, хаанымсах бырдахтыы тойонуҥ хаанын уулуур инигин. Оннук ээ? Оннук дуо ээ? Эн миигиттэн тоҕо иҥинниҥ? Ааһа тур. Ааһа тур диэбит буола-буолаҕын. Оччоҕо хата, оччоҕо хата манна олорунан кэбиһиэм эбээт. Уолу кэккэлэһэ илик гына олоро түстэ. Федор сирэйигэр арыгы луук сытынан аҥкылыччы тыынна. Мин Фрол Кучеренко диэммин, малатыылкаҕа түүтэх угааччыбын, дьэ оннук. Оттон эн кимҥиний? Даниловка киһитэбин, Наум Бойцов буолабын. Буоллаҕа, төһө хамнаһы харанаҕын? Ыйга солкуобайы. Солкуобайы? Фрол иһиирэн сырылатаат бөтөн ылла. Мин биир күн солкуобай өлөрөбүн. Ол хайдаҕый, аа? Федор сүрэҕэ мөхсө түстэ, ыгылыйан ыйытта: «Солкуобайы да?» «Солкуобайы диибин, туох баарый? Ону таһынан күндүлүүллэр, эрэйдээҕим аҥала аймах эбиккэй, ама ким солкуобайга ыйы быһа үлэлиэ буоллаҕай, буолар да эбит, көлөһүнньүт түөкүҥҥүттээн биһиэхэ күрэн, харчыланыаҥ». Федор туран сааскыттан утуйар Сарайын аанын диэки барда, ходуул буолбут соломо тэллэхтээх хаптаһыныгар сытта, атаҕын суппунунан сабынна уонна кэтэх тардыстан өөр-өр хамсаамына элбэҕи эргитэ санаата. Сарай сабыытын хайаҕаһынан сулустар кыырпахтарын араҥас сырдыктара чыпчылыҥныыр, хомус быыһыгар аҥыр эҥээттэр, сарай анныгар барабыайдар ууларын быыһыгар сырыкынаһаллар. Ый быыһа да буоллар сырдык түүн, сарсыарда чугаһаабыт, бурдук астыы сир диэкиттэн дьон күлсэн тоҕо барара, дьиэлээх тойон ымманыйара иһиллэллэр. Федор өр баҕайы утуйумуна эргичиҥнии үөһэ тыына сытта, халлаан сырдыан эрэ иннинэ утуйда. Сарсыарда дьиэлээх тойон тойонун куукунаҕа күүттэ, киһитэ сууммакка сөллөйө иһэн киҥэ наара алдьанан иһирдьэттэн тахсаат Федора көрдө да хаһыытыы түстэ. Сүрэҕэ суох күөх сүрэй сүрэх, кэһэтиэм мин эйигин, аска бэркин үлэҕэ өһүллэҕит. Мин эйиэхэ эппэтэҕим дуо бурдугу ыраах өртүттэн массыынаҕа тас диэн. Мин аны эйиэхэ олорбоппун, икки ыйдаах хамнаспын аҕал. Туох даа? Захар Денисович абаккатыгар өрө эккирээтэ салҕаластаата. Күрэнэргэ ананныҥ дуо? Куччуйдулар дуо? Дьэ бэйи дьиккэ сыакаар ити дьаабыҥ иһин хаайга бырахтарыахпын сөбүн өйдүүгүн дуо? Үлэ үгэнигэр күрүүгүн. Ээ, итиччэ көҥүл барбытыҥ иһин хаатыргаҕа үүрүллүөҥ. Кэр буол. Харахпар көстүмэ биир да харчыны биэриэм суоҕа. Бөххүн да ыллаттарыам суоҕа. Захар Денисович үөхсэн субурутан иһэн сөтөллөн иэрийдэ, хараҕын быччаччы көрөн баран салыбырас иһин илиитинэн өр имэрийдэ имиттэ. Үтүөнү оҥорбутум иһин итинник махталы ылан эрдэҕим. Эйигин аһыммыппын, кыһалҕаттан быыһаабыппын умуннуоҥ, төрөппүт аҕаҥ курдук аһынарым, ону бу оҥордуҥ дьиккэр. Захар Денисович Федора хараҕын быыһынан одууласта Федор барарын туһунан этэрин кытта кини хаһааҥҥы хаһаайыстыбатыгар улахан учуот тахсыаҕын тута өйдөөбүтэ. Аан бастаан аҥардас айаҕын эрэ туһугар киниэхэ оҕус курдук үлэлиир үлэһитин сүтэрэр, иккиһинэн элбэх харчыга атын киһини наймылаһан таҥастыахха-саптыахха оттон сатамматаҕына наймылаһа үөрүйэх чобоо киһи түбэстэҕинэ сүүһүнэн эбэһээнэ сылынан суругунан дуогабар түһэрсиэххэ наада, оттон киһи наймыласпат буоллахха кырыыстаах бурҕалдьыны кэтэн бэйэҥ үлэлиэҥ турар. Дьиҥэр буоллаҕына күн уотугар сыламнаан утуйартан тугу да гыммакка хаһаланартан ордук туох кэлиэй. Захар Денисович бастаан Федору куттаан көрөр санаалааҕа онтуката балай да табыллыбытын көрөн аны суобаһыгар оонньуурга быһаарынна. «Сааппаккын дуу, хайа сирэйгинэн мин харахпын таба көрөҕүн, аһаппытым-сиэппитим манньатын эн Дьэ, Федор, Федор, таҥараһыт христианнар итинник гымматтар. Хайаны эн комсомол буолаайаҕын? Арай ол чиччиктэр Христоһу атыылаабыттар айдааны тардааччылар итинник быһыыланыахтарын сөп этэ. Федора хараҕын кырыытынан кэтэһэ-кэтэһэ Захар Денисович сэмэлээн төбөтүн куоҕалдьытар. Федор баһын санныттан хортуһун баһын санньытан, хортууһун имитэ турда. Түүн утуйбакка ытан ат атыылаһар харчынан хайдах түргэни көлөрүөҕүн туһунан оҥостубут былаана күллүү көппүтүн эрэ өйдөөтө. Кинини туох да ыатарбат, сүдү ыар баттыга хам баттаата. Ол алдьархайтан аны туох да быыһыа суох. Саҥата суох эргиллэн бурдук астыыр сиргэ барда онно үлэ үгэннээн турар эбит. Тэйиччи кылааттартан түүтэхтэри тиэйэн аҕалаллар массыына тыаһыыр-ууһуур манатыылка мэҥиэстэн иһэр Айаҕар бөдөҥ астаах дырылас сыттаах бурдугу симэ-симэ фрол үөгүлэтэлиир, соломону харбыыр дьахталлар ньамалаһаллар, кыһыл көмүстүү кылбачыйар куоппас халлааҥҥа өрө ытыллар. Ахсыс. Ити күнү быһа Федор түүл-бит курдук сырытта, тугу оҥороро барыта сатаммат. Хайа аппайах диэн ханна ыытаҕын, ханна ыытаҕыный бу, дьиэлээх тойон хааһын түрдэһиннэрэ-түрдэһиннэрэ ордоотуур. Федор өйдөнөн оҕустарын дөрөлөрүттэн соһор, Тэлиэгэ кэлин көлөһөтүнэн тоҕо тартарбыт мэкиинэтин ээрдээри көрөттүүр. Үлэлиир сирдэригэр бурдук астыыр сиргэ тиэтэлинэн аһаатылар да, эмиэ массыыналара бастаан сэниэтэ суохтук, онтон улам көхтөөхтүк, күүстээхтик тиҥинэйэн барда. Массыына оҕунуоҕуттан ньалҕарыйбыт машинист малатыылка тулатыгар улам түргэнник сыбыытыыр. Фрол малатыылка топпот-туолбат маҥалайыгар түүтэхтэри улам чаастатык үтэйэр. Мэй-тэй барбыт үлэһиттэр Апаһыы быылы эҕирийэн ытырда-ытырда солбуһаннар биэдэрэлээх ууну үрдүттэн киллиргэтээт кылаат күлүгүн булан сытан сынньана түһэллэр. Ыкса киэһэрэн эрдэҕинэ Федору тэлгэһэҕэ ыҥырдылар. Онно эйигин биир умнаһыт дьахтар ыйытар, олбуор ааныгар күүтэн турар, дьиэлээх хотун ыһыытаан ааста. Федор тириппи хоруппут кирдээх сирэйин илиитинэн соттон дьабайдаата олбуор ааныгар ойон таҕыста. Олбуор аттытыгар ийэтэ турар эбит. Федор ийэтин аһынан сүрэҕэ мөҕүл гынаат итии мөчөкөнөн хаарыйда, кэнники икки ыйга ийэтэ уонча сылынан кырдьыбыт. Тырыттыбыт, араҕас былаатыттан маҥхайан эрэр баттаҕа быкпыт, санаа-оноо кыайан дьабадьылара санньыһан түспүттэр, ууламмыт харахтара аһыннарыахтык сүүрэлииллэр, санныгар абырахтаах харбыыр суумкалаах ыттарга быһыта хадьырыттарбыт уһун мас тайаҕын көхсүгэр кистии тутан турар. Федорга кэлэн санныгар өйөнө түстэ, сөтөл тууйбутунуу кылгастык ытамньыйан ылла. Оҕом сыыһа, маннык дьаабыланан көрсүһэн эрдэхпит. Тайаҕа мэһэйдиирин сиргэ ууран баран сиэҕинэн хараҕын хотунна, суумкатын хараҕынан ыйа-ыйа Федорга мичээрдиэн баҕарбыта да мичээрин оннугар уостара эрэ хаанньастылар уонна хараҕын уута сирэйин мырчыгастарыгар иҥнэ-иҥнэ кирдээх былаатын уһуктарыгар таммалаата. Ийэтиттэн саатара, ийэтин аһынара, таптыыра барыта түмүллэн Федор малы тылыттан матта. Айаҕын ата-ата саннын эрэ хамсата турда. Үлэлиигин дуу, саҥата суох тура уктааҕар ийэтэ ыйытта. Үлэлиибин, Федор нэһиилэ ыган саҥарда. Дьиэлээх тойонуҥ хайдаҕый, амарах киһи дуо? Дьиэҕэ киириэххэ, киэһэ кэпсэтиэхпит. Кэбис, маннык таҥаспынан саппынан киириэм суоҕа, ийэтэ куттанан букунайда. Буоллун киириэххэ. Дьиэлээх хотун кинилэри ааҥҥа көрүстэ. Бу ханна илтиҥ? Биэрэрбит туохпут да суох, көмүһүөм. Таҥара көмөлөстүн, айанныы тур. Бу мин ийэм, Федор бүтэҥитик хардарда. Дьиэлээх хотун сиилээн, сэнээн, ымаҥныы-ымаҥныы куттанан кумунан турар эмээхсини оройуттан уллуҥаҕар одуулаан түһэрдэ, саҥата суох дьиэтигэр киирэн хаалла. Мария Федоровна ийэбин аһат эрэ хааман сылайбыт Федор ааттаһардыы көрдөстө. Дьиэлээх хотун аантан кыыһырбыт сирэйин быктарда. Күҥҥэ сүүрбэтэ остуол тардыам буоллаҕай, эчи киэһээҥҥи диэри өлөн охтубат ини, үлэһиттэри кытта аһыаҕа. Аан хап гына сабылынна аһаҕас түннүгүнэн киҥнэммит саҥа иһилиннэ. Абаалар мин үрдүбэр мунньустан хааллахтара, дьиэ муҥунан кыамматтары мунньар, кыраммыт хаһан тыыныҥ быстан абырыыгын, айах адаҕатын ылан сордоннохпутун. Миэхэ сарайга барыахха, сирэйэ кытара-кытара Федора сибигинэйдэ. Тохсус. Хараҥарда, бурдук астыыр сир ылы-чып, үлэһиттэр киэһэ аһылыктарыгар дьиэҕэ киирдилэр. Аһыыр хоско үс остуолу тарпыттар, биир остуолга дьиэлээх тойон ойоҕунуун, машинист, үлэһиттэртэн аҕыйах киһи уонна остуол саамай уһугар Федор ийэтинээн олордулар. Захар Денисович убаҕас хааны аатыгар эрэ салбаммыта буола-буола эргим-ургум көрөттүүр, мырдыҥныыр, үлэһиттэр аһыыллара үксэ бэрт, күннэтэ бууттан итэҕэһэ суох буспут килиэби мэлитэллэр, мамыҥкаҕа кэлбиттии симинэллэр. Машинист ыарытыйан саҥата суох ньимийэн олордо, Фрол кулгааҕын хамсата-хамсата ыстаан чамырҕатар, тохтообокко саҥаран кутар симэр. Дьэ күндү хаһаайын үлэһиттэргин сөбүлээтиҥ ини? Сөбүлээн, сөбүлээн, сөбүлүүрүм да баар ээ, хаҥсыйда Захар Денисович. Астыыр бурдукпут өссө да баһаам, оттон аныгы үлэһиттэр сэрии иннинээҕи дьон аҥара атахтарыгар да тиийбэттэр, кыһамньыта суохтар, кыһыыта ол баар. Бу мин Федькабын да ылан көрүҥ. Сибинэринэн хайа да эр бэрдиттэн итэҕэһэ суох, оттон үлэлииринэн оҕочоос, барыта хаһаайын моонньуура, ол үрдүгэр өссө харчы аахсыахтаах үһү. Федор хараҥ кырыытынан ийэтин көрбүтэ киһи аһыныах үтүө буола сатаан ыммайар, дьиэлээх хотун соруйан хааһылаах иһити киниттэн ыраах уурбут, килиэби саамай уһукка тардыбыт. Ийэтэ килиэбэ суох аһыы олорорун уонна ньуоскатын хааһылаах иһиккэ тиийэ сатаан сырыы ахсын ыскаамыйаттан өндөйөрүн Федя көрдө. Үлэлииллэригэр кинилэр оҕочоостор, дьиэлээх тойон күлэн саһыгырыы хатылаан эттэ. Быһыыта ити этиитин бэйэтэ сөбүлээбит. Оттон аһыылларыгар ээр бэртэрэ. Федор кубарыйбыт сирэйин кылап гына көрөөт, Фрол уостара ибир гыннылар. Ити ким этэр буолаҕын диэн хаҕыстык ыйытта. Өскөөрүтүн. Ол өскөөрүтүн диэн тугуй? Фрол ньуоскатын ууран кэбиһээт остуолга быардыы түстэ. Хараҕын быыһынан кини дьиэлээх тойон кэҥэриитин хоттонулуппакка одууласта сутуругун туттуммахтаата. Үлэһиттэр тустарынан өскөөрүтүн Фрол хатылаан эрэрин өйдөөмүнэ Захар Денисович дьоһумсуйан саҥарда. Сэргэ остуолларга олорор үлэһиттэр айдаан тахсаары гыммытын сэрэйэн чуумпуран иһиллээтилэр. Ити тылыҥ иһин эйигин сидьиҥи арай сыҥаахха тыаһатыым, Фрол улаханнык ыйытта. Дьиэлээх тойон дьаксаата, хараҕын быччаччы көрөн, саҥата суох Фрол тириппит уордайбыт сирэйин одууласта. Ол хайдаах? Кэмниэ кэнэҕэс хааҕынаата. Хайдаҕын билбэккин да көрдөрүүм эрэ. Сэрэн эрэ сэгээритинник тылга тута милиция түбэһиннэрэллэр. Туох даа? Фрол остуолуттан туран атыллаабытын машинист илиититтэн тутан күүһүнэн ыскаамыйаҕа олорто. Манна үөхсэр табыллыбат, өйүн-төйүн дьэ булан Захар Денисович киҥинэйдэ. Манна үөхсэр да наадата суох, эн буор сирэйгин ыҥырыа уйатыныы сиидэлиэххэ наада, онон бүтэр. Түүтэх угааччы айдаара турда. Өйдөө чиччик, былыргыҥ курдук киэбириҥ суоҕа. Эйиэхэ сыҥтыахпын да баҕарбаппын, үлэһиттэр үрдүлэригэр үҥкүүлээмэ. Бу Федор оннугар мин эбитим буоллар тыыҥҥын иһиллээбитим быданнааҕа буолуох этэ. Оҕону сордуу-сордуу онон киэбирэҕин да? Эһигинниктэри баҕас билэттиибит. Хайа, саҥаҕыттан син матар эбиккин дии. Сэрэн, аны исправникка үҥсэриҥ суох. Кыһыл армияҕа сылдьан хааммын мээнэҕэ тохпотоҕум. Эн буоллаҕына үлэһиттэри элек оҥостоҕун. Фрол уурай, чэ көрдөһөбүн уурай, машинист кинини гимнастеркатын ньыппарыммыт сиэҕиттэн тардылаата. Уурайбаппын, санаам оонньуур. Дьиэлээх тойон дьылы баран кэпсэтиини үүнүүгэ, күһүҥҥү хорутууга халбарытта ити иннигэр саҥата суох олорбут машинист тахсыбыт айдааны алы гына сатаан кэпсэтиэҕинэн кэпсэттэ. Захар Денисович эмискэ элэккэй олус аламаҕай киһи буола түстэ. Үлэһиттэри сыҥалыы-сыҥалыы аһатта, түмүгэр оннооҕор Федорга эттэ: «Хайа доҕор, Федя, килиэбэ суох аһыы олороҕун дуу? Дьиэлээх хотун килиэптэ быһан биэр, Таҥара көмөтүнэн бурдукпут быйыл тиийиэҕэ. Хаппыт килиэп кырыытын Федор халбарыччы аста уонна дьиэлээх тойон өйдөөбөтөхтүү көрбүтүгэр уоһун мунньутан саҥарда. Килиэбин күөмэйбэр турар. Саамай сөпкө эттим. Фрол сутуругунан остуол охсоот туран Федор кэнниттэн остуолтан таҕыста. Кини кэннилэриттэн үлэһиттэр көхтөөхтүк бары бииргэ остуолтан турдулар. Захар Денисович кытаран чыпчылыҥныы-чыпчылыҥныы остуолтан остуолга сүүрэлии сылдьан хатаннык чаҕаарда. Хайа доҕоттоор бүтэ оҕустубут дуо? Өссө үүт, хааһы баар. Хаһаайка аскын барытын остуолга аҕала тарт. Күндүгэр-мааныгар махтанабыт, кэмэрэлэктиир саҥата иһилиннэ. Онус. Федор ийэтэ сарсыарда аһыылларын күүппэккэ бараары оҥоһунна. Хайа өрөөбөккүн дуо? Федор аат харата ыйытта. Бэйэтиттэн, дьиэлээх дьонуттан, ийэтиттэн маннык дьоло-соргута суох, хобдох олоҕуттан кини хайдах эрэ ис-иһиттэн саатара. Ол иһин кини күн бэҕэһээ ийэтин көрсүһэригэр сүрдээхтик долгуйа үөрбүт бэйэтэ билигин кини хоноругар да барарыгар да букатын кыһаммат. Итинник буолбутун кэнниттэн бу аан дойдуну абааһы көрөр кырыктаах санаатын илдьэ бэйэтэ соҕотон хаалар ордук. Кини көмүскэл көрдүүр сүбэ ыйытар кэмэ кимэ да суох, кимтэн да аһыныы сылаас тылын күүппэт. Ийэтэ эмиэ бараары тиэтэйэр. Кини уола бу курдук сылдьарын көрөрүттэн хараастар, ордук аһыырыгар хас ылар куһуогун барытын дьиэлээхтэр ыт курдук иҥсэлээхтик, өһүөннээхтик кэтииллэрин тулуйбата. Суох тоойуом мин барыыһыбын, хайдах эмэ көрсүһээ инибит. Чэ бардааҥ дии, Федор аахайбатахтыы сыыйан саҥарда. Быраһаайдастылар. Оттон Федор ийэтэ өйүөтэ суоҕун өйдөөтө. Тохтоо, ийэ, дьиэлээх хотунтан ыйытыым баҕар биир эмэ мээрэй бурдук биэрээрэй, дьиэлээх тойон харчы биэрбэт, хамнаһым ахсааныгар бурдук ылыам. Атыылыаҥ этэ. Федор көрдөспүтүгэр дьиэлээх хотун саҥата суох ампаар күлүүһүн тылын ылан таҕыста, күлүүһү аһа туран ыйытта мөһөөччүктээххин дуо? Баар. Федор мөһөөччүгүн айаҕын ататан баран атын сири ооҕуй ситим курдук бааччахтаабыт состуойун кыһаллыҥы бороҥ эркин эркинин одууласта. Дьиэлээх хотун быһаҕас мээрэйинэн ыраастамматах сыыстаах сэлиэһинэйи кэччэйэн кута сатыы турда. Аан хаачыгыраата дьиэлээх тойон иһэ урут үтүллэн киирэн ойоҕор эттэ: «Дьиэҕэ киир!» Итиэннэ Федорга хааман бэдьэҥэлээн кэллэ. Анарааҥҥыта мөһөөччүгүн сэрэнэн олордон баран состуокка ойонно, кэтэстэ. Бу туох буолаҕын ээ? Захар Денисович араастаан мунньаҥныы-мунньаҥныы сыгынаата. Бурдук ылаҕын дуо? Ылабын. Үлэһиттэрэ аймыгын, айдааны тардаҕын, дьиэлээҕи бэйэтин дьиэтигэр эн тускуттан сирэйин эрэ эттээбэттэр. Эн буоллаҕына бурдукпун, мин бурдукпун ылаҕын. Бу тугуй? Федор саҥарбат. Дьиэлээх киһи сирэйэ араастаан кубарыйа-кубарыйа киниэхэ ынан кэллэ. Онтон эмискэ кэлэҕэйдии түһээт хаһыытаан чаҥкынаат: «Кээр буол, мин тэлгээбиттэн кээр буол, кэрэдэк!» Федор хаҥас илиитигэр мөһөөччүгүн тэйгэччи туппутунан аан диэки хааман эрдэҕинэ дьиэлээх киһи сохсоруйан кэлэн илиититтэн мөһөөччүгүн былдьаан ылла уонна талайа түһээт Федору сирэйгэ биэрэн чаҕылыннарда. Хараҕыттан араҕас кымнар ыһылла түстүлэр, наһаа уордайан киэҥ көхсө кыараата, сутуруктара ыараҥнас буоллулар. Иҥнэс гынаат Федор аҥар илиитинэн дьиэлээх кини моҕохтоох моонньуттан харбаата аҥарынан сутуруктуу тутан хантайбыт баска охсон ньиргиттэ. Федор өрүтэр гыммата Захар Денисовиһы сиргэ баттаатан нарааҥыта суп-суон моҥойдуу эриллэҥнээн Федоры сирэйиттэн ытыра сатаата. Федор сымыһаҕын былыт ырыанан ытыран суон мөтүрүөн моонньугар субу сыыһа-халты хабыалыыр тииһигэр күүскэ сырбаталаата. Анарааҥҥыта тииһинэн түһүстэ баттаҕыттан тардыалаата, ол эрээри чочумча буолаат илдьи кырбанан бөтө-бөтө ытаата, муннун уоһун сыыҥынан ньамахтаан уйуттубат буолан айалыы-дьойолуу иһэ илибирии сытта. Федор туран тырыта таттарбыт сирэйиттэн хаанын хотунна иккиһин кэлэн түһүө диэн күүппүтэ дьиэлээх тойоно улгумнук умса эргийэн ыҥырана-ыҥырана аан диэки түөрт атахтанан атахтаан кэннинэн сыылла. Сордообутуҥ туһугар, сордообутуҥ туһугар, сордообутуҥ туһугар Федор өйүттэн итинник санаа арахпат таҥаһын тэбэнэн мөһөөччүгүн ылан аан тутааҕыттан харбаан эрдэҕинэ анарааҥҥыта кыланыы бөҕөнү кыланна. Абырааҥ сиэтилэр, абырааҥ бар дьон, абыраан. Федорга эмискэ күлүөх санаа көтөн түстэ. Аны холуодатыгар өйөнөн туран аҕата өлүөҕүттэн ыла хаһан да күлбэтэҕинэн иэрийэ күллэ, күлэн күлэн баран тэлгэһэҕэ таҕыста. Захар Денисович Тэлгэһэ ортотугар аччаан туран үлэһиттэр ыйыталаһа сатыылларыгар кыһаммакка айаҕын аҥаччы атан сарылыыр «Абыраан!» 11 Ийэтин атаараат бэйэтэ бараары туран Федор дьиэлээх тойонтон ыйытарга сананна. Ол аата хамнаспын төлөөбөккүн? Хамнастаах баҕастаах. Эйигин муус ураҕаһынан утаарыахха баар хамнас төлүөхтээҕэр бэйэм син Ситиһиэҕим нарсуутка көрдөһүү түһэриэм, онно эһигинниктэри кус сыгынньахтары соччо көҥүл көрүлэппэттэр. Чэ хайыахпытый сытыйа бай Захар Денисович, хамнаспын төлөөбөтөххүттэн өлөн барбат инибин. Ону маны илэбэйдии турума киэр бар мантан. Федор чочумча тугу эрэ санаан турбахтаан, онтон быраһаайдаспакка тахсараан диэки барда кэликкэ тыаата, ампаара аннын диэкиттэн ытса сыаба тылыгыраата. Олбуор ааныгар тахсан Федор өссө биирдэ тохтоото, бөһүөлэк ыалларын уота умуллуталаан эрэрэ. Кытыы диэки хомуоска иһээрэр ырыа тыллара аанньа иһиллибэттэр. Ол быыһыгар тэбэнэттээх хатан күлүү ырыаны баһыйан кэбиһэр. Ону истэ-истэ Федор бэйэтин сорун-муҥун, аан дойдуга сор-муҥ баарын туһунан букатын да. Саныаҕын баҕарбат буолуталыыр. Уулусса устун мээнэ баран истэ биир кварталы ааһаат бөһүөлэк уһугунааҕы бурдук астыыр сиргэ тиийэн соломоҕо хонорго быһаарынан туора уулуссаҕа эргийэн эрдэҕинэ эмискэ ыйыттылар: «Федоргын дуу, мин Бу диэки эргилин эрэ, тиийэн көрбүтэ күрүө анныгар фрол олорор эбит. Соломо сэлээппэтин кэтэҕэр анньыммыт, ол аата өссө соччо итиригэ суох. Иннигэр күн уотуттан хам хаппыт кырыска кирдээх сыҥтыыр былааты тэлгээбит, ол үрдүгэр сомуогун сытынан аҥкылыйар сомогуон сытынан аҥкылыйар уһун куолаахтаах бытыылканы быһаҕаһа сиэммит оҕурсун уонна көтөҕүүлээх үрүҥ килиэби уурбут. Олор. Федор көрсүбүтүттэн үөрэн сэргэстэһэ олордо. Бардыҥ дуу? Бардым. Дьиэлээх тойонун сирэйин тоҥсуйдуҥ дуо? Ээ, уох, доҕор, бэрт кыратык. Кыһыы эбит улаханна ордук этэ. Төһө өр олордуҥ? Икки ый. Икки ыйга кырата буоллаҕына 15 солкуобай ылыахтааххын. Үлэ үгэнэ ол иһин. Оттон 15 солкуобай төлөөбөтүм туһугар бэйэм да кимтэн эмэ кырбанарга сөбүлэһиэм этэ. Өйдөөн кэбис, киһиҥ барыыстаах хаалбыт. Федор тугу да хардарбата, Фрол атахтарын хомуна тутунна, сэлээппэтин ылан элиттэ уонна төбөтүн хантатан, бытыылкатын куолаҕын айаҕар батар биэрдэ. Туох эрэ өр кулдьугураата-халдьыгыраата онтон бытыылка өрө күөрэйэн Федор илиитигэр баар буолла. Ис, иһээччим суох. Испэккин, чэһимэ хайгыыбын. Бытыылка куолаҕын Фрол эмиэ айаҕар быһаҕаһыгар диэри батары биэрэр Федор халлаан кыһыл көмүс ойуулаах күөх уорҕатын саҥата суох одуулуур. Бытыылкатын кураанахтаан түүтэх угааччы хараҕа эҕэ-дьэҕэ буолан чоҕулуҥнаата мээнэ күлэр буолла төбөтүн кэҕиҥнэтэн сэлээппэтин кэтэҕэр онтон төттөрү оройугар сүүрдүмэхтиир. Суукка үҥсүөҥ дуо? Тугу? Акаарычаан мэйиичээн оттон икки ыйга кураанаҕы куустарбытын үҥсэр инигин Билбэтим, Федор быһаарыта суох хоруйдаата. Мин эйиэхэ маннык сүбэлиим. Оҕурсуну ыстаан кэбиргэтэ-кэбиргэтэ түүтэ угааччы саҥаран барда. Эн быһа Дубровскай хуторга тиий онно комсомолецтар ячейкалара баар. Кинилэр тиийдэххинэ турдах-ахха буолуохтара доҕоор. Мин Кыһыл Армияҕа сулууспалаабытым, саҥа олоҕуруйдуубун. Оттон комсомолга киирбиппин, киирбэппин, удьуор Мөлтөхтөөх буоламмын, аҕабын ууһааммын арыгы иһэбин, онтукам сэбиэскэй социализмҥа табыллыбат ол иһин. Онтон атын мин Фрол хараҕын түгэхтээх дьиэ түгэхтээхтик дьиэгиниттэ. Үөрэхтэниэх да этим, партияҕа да баар биир санаанан суруллуох этим, эн тойонуҥ курдук атастары дьэ кутуруктарын эрийиэх этим. Сотору сэргэхсийбитэ ааста. Бытыылкатын эргин-мургун туппахтаан таптаан эрэрдии имэрийдэ ол кэннэ хайыы-үйэ соччо аахайбаттык хатылаата комсомолецтарга тэбин атаҕастатыахтара суоҕа онно бааллар эн хаан урууларыҥ син эн биһикки курдук быстар дьадаҥылар сотору буолаат кини сонно күрүө анныгар утуйан хаалла Федор санааҕа түһэн төбөтүн илиитинэн өйөөн олордо ол олорон ааһан иһэр ыт оҕото итирик фролу сытырҕаан көрбүтүн уонна аҥар атаҕын көтөҕөн үрдүгэр ииктээн баран ааһан сэксийэ турбутун көрүмүнэ хаалла. Эрдэтээҕи бөтүүктэр хаһыытастылар бөһүөлэк кэтэҕэр көлүччэ кытыытыгар хомуска атыыр көҕөн маатырҕаата бөһүөлэккэ ханна эрэ бурдук көтүтэр массыына барабаанын тыаһа сүтэ-сүтэ иһиллэн күүһүрэн тырылаан кэлэр. Ким эрэ халлаан Халлыбытынан туһанан түүнү быһа бурдук ыраастаата. Федор туран утуйан хаһыҥырыы сытар фролу балайда одуулаан уһугуннараары саараан баран сапсыйан кэбиһээт аа-дьуо бурдук астыыр сир диэки хаамта. 12. Сарсыныгар күн орто буолуута Федор Дубровскай хуторга бучугаһаан кэллэ, сарсыардаттан сүүрбэттэн тахса биэрэсинэ түһэн кэбистэ. Кэнники мөлтөөн атаҕа сылайан дьаралыйда, ордук хайыта үктээбит тиҥилэҕэ сотото ыарыйда. Быраантан хутор ытыска уурбут курдук көстөр, сараламмыт кыра үрүҥ таҥара дьиэлээх болуоссат, түөрт муннуктаах үрүҥ дьиэлэр, сарайдар, күөх будьуру сааттар уонна буруолуу болоорор үрүйэлэри санатар уулуссалар. Бырааны түстэ, уһук олбуордар тастарыгар ыттар киһини сүрэҕэлдьээбит үрэн ньаҥырҕастылар. Болуоссакка тиийдэ ыпыраас оскуоланы кытта Сэргэ нардом килбэҥнэс испиэскэнэн сыбаммыт истиэнэлэрэ эрэ кылбаһаллар. Атынан сүүрэн иһэр уолчаантан ыйытта: «Комсомолгун комсомолгут хайа дьиэҕэ баарый?» «Саманна, нардомҥа». Федор симиттэ-симиттэ дьиэ кирилиэһин дабайан тэлэччи аһыллыбыт аанынан киирдэ. Хантан эрэ хостор түгэхтэриттэн дьон ибир-сибир кэпсэтэллэрэ иһиллэр. Федор атаҕын тыаһа кырааскалаах, Дьиэ үрдүгэр охсуллан дуораһыйар, көрүдүөр уһугар аан бүтэй дьон кэпсэтэллэр киирдэ. Түннүк сэҥийэлэригэр олорбут алта уол аан тыаһаабытыгар хайыһан билбэт киһилэрин көрөн Федоры саҥата суох одууластылар. «Комсомол манна баар дуо?» «Манна». «Оттон кылаабынайга кимий?» «Секретарь мин» диэтэ эбирдээх сирэйдээх уол. «Мин эйиэхэ наадалаахпын», Федор уруккутунан симиттэ-симиттэ саҥарда. Табаарыс олор сэһэргээн. Федорга бары кыһаллан олох мас биэрэ оҕустулар уонна тула турдулар. Бастаан билбэт уолаттара одуулаһалларыттан симиттэри тонтон эйэҕэстэрин судургуларын көрөн Фрол эппитин өйдөөтө. Кинилэр эн хаан урууларыҥ. Ону өйдөөн саҥаран-иҥэрэн барда Захар Денисовичка олорбутун туһунан ыксаан түҥтэн кэпсээтэ. Атаҕастаммытын барытын ааҕарыгар баҕарбатын үрдүнэн хараҕын уута кэлэн бөтө биэрэр, төлүтэ биэрэн саҥартыыр тыына хаайтарар. Уолаттар диэки хаһан эмэ кылап гына көрөттүүр, күлүү оҥостуохтара диэн дьиксинэр, ол эрээри уолаттар тыйыһыран, сэҥээрэн олорон сиһилии иһиттилэр. Оттон эбэрдээх сирэйдээх секретарь секретардара баран бэл уостара ибигирэһэллэр. Федор кэпсээнэ бүтэн ах барда, уолаттар саҥата суох сирэй-сирэйдэрин көстөр. Суукка биэриэххэ. Саҥата суох олордохторуна биирдэстэрэ ыйытта. Биэриминэ Уонна ханна үҥсүөхпүтүй? Секретардара аймана түстэ уонна Федорга эргилиннэ. Аны ханна үлэлиигин? Үлэлиир сирим суох. Ханна олороҕун? Урут Даниловка олорор этим, аҕам өлбүтэ, ийэм ыал устун барбыта. Бэйэм олорор сирим суох. Тугу гынар санаалааххыный? Бэйэм да билбэппин, Федор саараабыттыы хардарда. Туох эмэ үлэ дуомун булар инибин. Булар киһи. Ол туһунан санаарҕаама үлэни булуохпут, булуохпут. Миэхэ олорон эр, диэтэ биирдэстэрэ. Өссө ону-маны ыйыталаһаат секретардара Рыбников диэн уол Федорга эттэ: «Табаарыс, дьээн Нарсутка сайабылыанньата киллэр, оттон биһиги ячейкаттан өйүөхпүт, уолаттартан ким эмэ эйигин кытта урукку дьиэлээх тойоҥҥор барсыһан малгын ылан биэриэҕиҥ уонна бастаан утаа Егордуун бу уолун олоруоҕуҥ тарбаҕынан биирдэстэрин ыйан көрдөрдө. Онтон суут чаана санаарҕаама даҕаны. Хамначчыт көлөһүнэ таах тохтубат. Кинини өссө хамначчыт комитетын кытта дуогабарга дуогабара суох эйигин көлөһүн дээбиттэр эппиэккэ тардыахтара. Бары тахсар ааҥҥа дьулустулар Федор сылайбытын да умнубут. Бу модураан көрүҥнээх салгын сиэбит уолаттарын саамай хаан урууларын чугас дьоннорун курдук санаата. Кинилэргэ махтанарын тугунан эмэ биллэриэҕин баҕарардан тукатыттан сатаан саҥата суох саҥата суох иһэр. Саатан, онтукатыттан саатан. Арай хам түн бүтэйдии мичээрдии-мичээрдии Егор хонтоҕор мунуннаах уҥуох сирэйин көрөн ылар. Егор дьиэтин күүлэтигэр киирэн баран хаан уруулар диэн тылы эмиэ өйдөөтө уонна итирик Фролу санаан сонньуйда. Кини ити тылынан барытын олус да табат быһаарбыт. Дьиҥ чахчы хаан уруулар, онтон туох да атына суохтар. 13. Егор ийэтиниин уонна кыра балтыныын олороллор эбит. Егор ийэтэ Федору төрөппүт оҕотун курдук көрүстэ, сыҥалаан аһата-аһатаата, таҥаһын сууйда, төрөппүт уолуттан олох атына суохтук сыһыаннаста. Маҥнай утаа Федор Егорга дьиэ таһынааҕы үлэтигэр көмөлөстө. Бииргэ хадьымал хоруттулар, мас кэртилэр, сүөһүлэрин көрдүлэр уонна иллэҥ бириэмэлэригэр тэлгэһэлэрин дьылыгырас кыһыл талаҕынан симэн, саҥа күрүөлээтилэр. Биллибэтинэн күһүн тиийэн кэллэ. Тыала суох Кураан күннэр турдулар. Сарсыарда барбах дьыбарсыйар, тэлгээҕэ үүммүт тирэх саһарбыт сэбирдэхтэрэ күннэтэ улам тоҥоллор. Сааттар мутуктара ньылбы ыраастаннылар. Үрэх уҥуор ыраах саҕахха көстөр ойуур ыарыһах киһи хорумматах адаархайбытыгын санатар. Киэһэтигэр Федор Егордуун кулуупка бараллар. Федор саҥа урут истибэтэх тылын-өһүн сэргээн иһиллиир, субуотаҕа политическай кинигэлэрэ уһуннук ааҕа Ааҕыыларыгар тыа хаһаайыстыбатын курдук ыкса чугас дьыалаҕа агроному кытта кэпсэтиилэригэр истэрин барытын улгумнук умнубаттык өйүгэр хатыыр. Ол да буоллар атын уолаттары кытта кыайан тэҥнэспэт. Кинилэр политграмотнаһы нойосуус үөрэппиттэр хаһыаты ааҕаллар олохтоох агроном бэсиэдэтин бүтүн сыл устата истибиттэр, онон хайа да боппуруоска дьэҥкэтик оттомноохтук эппиэттиир кыахтаахтар. Секретардара Рыбников икки эбирдээх сыҥааҕын сутуругар өйөөн олорон бэл Маркс кинигэлэрин ааҕар, оттон Федор үөрэҕэ кырата бэрт. Уопсайынан булуугу хатыылаах тутааҕыттан тутан, үлэлэтэн, хамсатан дьигиһитэр туһа туспа. Оттон Харандаас курдук үлтүркэй нарын малы илиигэ ылар туһа туспа. Маҥнайгытынан тарбахтарын салҕалыыллар. Холуҥ нук буолар, оттон иккиһинэн ол харандаас диэн кыһалҕалаах малгын тосту да баттаан кэбиһэҕин. Үлэҕэ Федор быдан үөрүйэх, аҕата Федоры маастардыырыгар маннык суруксут уол тахсыа дии санаабатах буолан, бурдук үлэтигэр аналлаах суон, балларыттаҕас чугун курдук ньыгыл түүлээх илиилэри талан сыһыартаабыт. Ол да буоллар Федор кинигэ сонунун улам-улам иҥэринэн истэ. Оллур-боллур суолунан түҥкүр-таҥкыр айанныыр сыарҕалыы мунньараҥнаатар даҕаны кылаас уонна партия диэн туохтарын большевиктар туох соругу туруоруналларын большевиктар уонна меньшевиктэр туох уратылаахтарын туһунан куолулуур кыахтанна. Кини саҥара тыла-өһө тас быһыытын, быһыытын-таһаатын курдук сатаҕай томороон этэ. Ол да буоллар уолаттар киниэхэ боччумнаахтык сыһыаннаһаллар. Ардыгар күлүстэллэр да, ол күлүүлэриттэн киһи хоргуппат, Федор ону бүтэйдии сэрэйэн өһүргэммэт. Биирдэ ахсынньыга уопсай мунньах буолуон биир хонук иннинэ Рыбников Федорга эттэ: «Иһит эрэ биһиэхэ сайабылыанньата түһэр эрэ, биһиги эйигин ылыахпыт, райком бигэргэтиэ, ол кэнниттэн сааһыары үлэлии барыаҥ. Билигин Союзка хамначчыт ыччаты төһө кыалларынан элбэҕи киллэрэргэ хампаанньа ыытыллар. Биһи ячейкабыт урут Кулаак уола секретардыыр эрдэҕинэ туох да үлэни ыыппата, туора сыдьаан элбэҕэ, сайыҥҥы өлүктүү ыһытыйа охсубуттара. Кинилэри эн кэлиэҥ биир ый иннинэ чыыскалаабыппыт, аны дьэ үлэлиэххэ наада. Дубровскай ячейкатын дьон хараҕар өрө көтөҕүөххэ наада. Урут биһиги комсомолецтарбыт арыгыны уулууру, оонньуу-көр буоллаҕына кыргыттары кычыгылатар эрэ сатыыллара, аны түксү. Бүтүн Дон уобалаһыгар ньиргиэр гына үлэлиэхпит, наймыга киирдэргин эрэ эйиэхэ сорудах биэриэхпит хамначчыттары барыларын ячейкаҕа түмэ тардарга. Өйдөөтүҥ дуо? Бары куутардар устун тарҕатыахпыт. Хайдах тиэханыгын мин комсомол буолуохпун сөп дуо? Билиим суоҕа бэрт. Түҥ-таҥ тыллаһыма, тугу билбэккин кыс устата үөрэтиэм биһиги бэйэбит да билиибит холоон, райком биһигини умнан кэбистэ, кинигэ да биир эмэ оттомноох сүбэ да ыыппата, ыйаах эрэ суруйан ыытар. Биһиги доҕор барытын бэйэбит сүрэхпит этэринэн оҥоробут дьэ оннук. Чугастааҕы хутордар бөһүөлэктэр хамначчыт ыччаттарын Союзка түмэ тардар туһунан Рыбников этиитэ Федоры өйүгэр сэлиэһинэй туораҕа өҥ кунус буорга түһэринии түстэ. Захар Денисовичка олорбутун өйдөөн комсомолга үлэлии охсуоҕун баҕарда, сол киэһэ сайабылыанньа суруйан бокоолоото. Ол эрээри комсомолга киирэр биричиинэтин Егор үөрэппититтэн атыннык суруйда. Анарааҥҥыта политическай иитиини ылыахпын баҕарабын диэн суруй диэбит, ону Федор кыратык толкуйдуу түһэн баран үрүҥҥү Үрүҥҥэ харанан запятая точката суон малтаччы суруйан кэбистэ. Мин үлэһиппин онон ордук сытыырхайар баҕалаахпын уонна бары үлэһит хамначчыттары комсомолга түмээри киириэхпин баҕарабын. Комсомол хамначчыттара хаан уруу буоларын быһыытынан. Рыбников ааҕан баран мырдыччы тутунна: «Сөбүн сөп да олус ону-маны дойҕохтообуккун, чэ буоллун, өйдөнүөҕэ» Мунньах киэһэ хойут саҕаланна, кулуупка киһи тугу да арааран истибэт күүгээн айдаана, мунньах президиумун таллылар Рыбников аан дойду балаһыанньатын туһунан дакылаат оҥордо, онтон күннээҕи боппуруостарга киирдилэр. Федор сайабылыанньатын хаһан ааҕалларын күүтэн, мэктиэтигэр сүрэҕэ тэбэрэ тохтоото. Кэмниэ кэнэҕэс Рыбников сөтөллө-сөтөллө мустубут дьону эргиччи көрөттөөн баран доргуччу саҥарда: «Эһиги бары билэр Федор Бойцовкутуттан сайабылыанньа киирдэ. Кини сайабылыанньаны лоп-бааччы аахта уонна остуолга сытар кумааҕыны көннөрө-көннөрө ыйытта: Ким ылыахха, ылымыахха диэн этэрдээҕий?» Кэнники ыскаамыйаттан Егор туран хонтоҕор муннунан олоотуу-олоотуу саҥаран барда: Үгүс лахсыыр наадата суох, хамначчыт уол Даниловка хуторын дьадаҥы бааһынайын уола аны политиканы удумаҕалыыр буолла, онон сөптөөх дии саныыбын уонна тугу этиэмий, ыларга. Утары баар дуо? Ким да утарбата. Куоластааһыҥҥа киирдилэр. Илии хойутук күрэйдэ. Ыларга 26, ячейка бүтүннүү. Куолаһы ааҕа-ааҕа Рыбников Федор үөрбүт куобаҕай сирэйин көрөн мичээрдээтэ. Биир санаанан ылылынныҥ. Федор мунньах бүтүөр диэри нэһиилэ тулуйан олордо, дьон тугу кэпсэтэллэрин да соччо өйдөөбөт. Ерофей Чернову көргө оонньууга Кыттарын иһин сэмэлээн Рыбников улаханнык мөхтө, онуоха биирдэрэ атыттарга сигэнэн куотуна сатаата. Кинилэр саҥалара Федорга халыҥ истиэнэ нөҥүө иһиллэр курдуга, оттон бэйэтин өйүгэр араас санаалар саҕылла оонньоотулар. Кинилэри кытта тэҥ бырааттыы буоллум. Урут хайдах эрэ иитимньи оҕо курдугум. Дьэ бэйэм хаан урууларбын буллаҕым, кинилэрдиин сарын-сарынтан өйөһөн, тэҥҥэ хаамсар үчүгэйиин. Ким эрэ сөҥ куолаһынан лөҥкүнээтэ: «Чээ, бүтүөҕүҥ, мунньаҕы сабыллыбытынан ааҕабын. Ванюха, боротокуолу устаар эрэ». Ыйанар күлүүһү халыгыраттылар, табах уматтата уматта, көрүдүөр тымныытыттан эттэрэ атыйан богдоччу туттан, тахсар аан диэки хаамыстылар. Федор Егордаах Рыбниковы кытта бииргэ истэ. Дьиэ аанын тоҥмут кирилиэһин түһээт тибиигэ кэтилиннилэр, мунньахтыы олордохторуна тыал түспүт, Егор ынчыктыы-ынчыктыы тибиини урут кэстэ, кинини Федор батыста. Уулусса муннугар Рыбников Федоры кытта быраһаайдаһан тоҥмут илиитин ыга тутан туран чугастан сирэйин-хараҕын одуулаһа-одуулаһа эттэ: «Федя, дьэ кытаат, түһэн биэримэ, эйиэхэ бары эрэнэбит, аны комсомолец буоллуҥ, бэйэҥ тугу оҥороргор эппиэтиҥ улаатта, урукку партията суоххунааҕар быдан улаатта. Чэ, ону бэйэҥ да билэҕин, Быраһаай, доҕоччуок. Федор кини илиитин саҥата суох эригэр эттэ, хардаран тугу эрэ этиэн баҕарбыта да саҥата кыайан тахсыбата. Хаҥата суох Егору эккирэттэ. Ол иһэн, били күөмэйигэр бүөлүү турбут үөрүүлээх туох эрэ ааһа илик илигин өйдөөн уоһун иһигэр ботугураата. Бытааһах курдук буоллум, сымнаан хааллым. Оҕо буолбатахпын, кытаанах буолуохтаахпын. Онтукам ханна баарый эмискэ дьоллоннум. Бэрт соторутааҕыта аан дойдуга аҥардас сон муҥ эрэ сыбыытаабыт диирим буолбаат, дьон бары бэйэ-бэйэлэригэр өстөөхтөр дии саныырым. 14. Нөҥүө күнүгэр сарсыарда Федоры исполкомҥа ыҥырдылар. Суукка бэбиэскэлээххин, илиитэ баттаа диэтэ секретарь. Федор илии баттаан бэбиэскэтин ылан түннүк аттыгар тиийэн аахта. 21 чыылаҕа ыҥыраллар эбит. Федор истиэнэҕэ ыйанан турар халандаары көрө түһээт соһуйда. Ленин мэтириэтин аннынан 20 чыыһыла кытаран көстөр. Тиэтэлинэн дьиэтигэр тиийэн хомуммутунан барда. «Бу ханна бардыҥ?» Егор ыйытта. «Станицаҕа дьиэлээх тойоммун кытта сууттаһа. Бүгүн бэбиэскэ ыллым, сарсын баар буолуохтаахпын. Дьэ дьыала. Кыайан тиийиэм дуо?» Егор тиэстэнэн сыбаабыт курдук кырыарбыт түннүгүнэн таһырдьаны одууласта, дьэҥкэ күөх халлааҥҥа төгүрүйэ саһарбыт күнү көрөн баран иһигэр тугу эрэ саныы-саныы эттэ. 35 биэрэстэ, чааска биэстии биэрэстэ, ол аата сууккайдык хаамтаххына сэттэ чаас киэһээтигэр тиийиэххин сөп. Чэ бардым. Өйү ыллыҥ дуо? Ылан. Егор олбуор ааныгар диэри атаара таҕыста кэнниттэн үөгүлээн эттэ. Түргэнник хаам, хараҥаҕа баттатыҥ, бөрөлөр баар буолуохтара. Федор суумкатын көннөрүннэ, кылгас бараан сонун курунан ыга тардынна уонна уулуссаны ортотунан сыарҕа ыллыга кикирийбит суолунан киэҥник уурталаан хаама турда. Бырааҥҥа таҕыста, хайыһан хаарынан үллүктэнэ сытар хутору көрдө итиэннэ көхсө тириппитин билэ-билэ станица диэки түргэнник хаамта. Быраантан түһүү, бырааҥҥа тахсыы, быраантан эмиэ түһүү, бырааҥҥа эмиэ тахсыы. Хаарга көмүллүбүт ойуурдар, чараҥнар, халлаан күөҕэ хаймыылара саҕаахха устар курдуктар. Хаар көҕүрүмтүгэр кыымнарынан чаҕылыҥныы оонньуур, күн уотун саһарҕалара хомурахха батарыта анньыллан, суолу кустук өҥүнэн сыдьаайан иһэллэр. Федор тайаҕынан суолу тоҥсуйа-тоҥсуйа тымныыга минньийбит мохуоркатын буруотун бурҕаҥната-бурҕаҥната түргэнник хаамар. 20 биэрэстини барытыгар күнэ сир ооҕуй ситиминии синньигэс тураанынан долгулдьуйа хаймыыланар сиригэр намтаан барбытын көрдө, суумкатыттан килиэп тооромоһун чараастык быһыллыбыт сыаны хостоото, суол кытыытыгар чохчойон олорон аһыы түстэ уонна түргэнник хааман ирээри эмиэ дьулуруйда. Киэһэрэн хаар үрдэ көҕүрүмтүйдэ, суол эмиэ тунааран ыстаал өҥүнүү килбэйдэ, арҕаа саҕах хараҥаран сири халлаантан араара сураан сотулунна, Федор станицаҕа киирэригэр ыраас халлааҥҥа сулустар чыпчыҥнас уоттара чаҕылыҥнастылар. Самнайбыт бүрэ көрүҥнээх уһук дьиэҕэ киирэн хоннороллоругар көрдөстө, дьиэлээх тойон бытыктаах эйэҕэс казах хамаҕатык көҥүллээтэ. «Хон, эн саппыккыттан орон элэйиэ суоҕа». Тоҥ сыаны сии түһээт Федор оһох ыксатыгар сонун тэлгээтэ бэргэһэтин сыттанна уонна утуйан хаалла. Үөрэммитинэн сырдыйыыта уһугунна, суунна, дьиэлээх хотун сыатын һылытан биэрдэ, аһыы түһээт станица киинигэр болуоссакка барда. Станица сэбиэтин дьиэтигэр дьиэтиттэн чугас олбуор ааныгар суругу аахта үөһээ Дуон уокуругун бэһис учаастагын норуодунай суута. Кэлииккэнэн киирэн олбуор иһэр ким хайа иннинэ Захар Денисовы көрдө. Күөх сукуна таптаах, маҥан бараан сонноох башлыгынан эриммит, көлөһүннэммит атын сыгынньахтыы турар атын кычым таҥаһынан саба туран Федоры көрө биэрдэ уонна уоһун мунньаччы туттан дорооболоспокко киэр хайыста. Бириэмэ барда барыммакка санньылыйда. 9 чаас буолуута суут секретара кэллэ. Истээх таҥастыын сылдьан муннун өрө сыҥа-сыҥа остуолга элбэх дьыаланы лик гына бырахта уонна уутун хамматах дьоспоҕор харахтарынан дьиэ ааныгар бөлүөхпүт дьону көрүтэлээтэ. Онтон биир чааһынан судьуйа кэлэн ааҥҥа кырыытынан сыҕарыҥнаан киирээт аанын хап гына сапта. Федор Бойцов уонна Захар Благорудов секретарь ааны сэгэтэн туран хаһыытаата. Уллаһыктаах хаатыҥкалара кыычыгыраан Захар Денисович киирдэ. Көр, гражданин, арыгытын сытыттан киһи баран түһүөх курдук. Быһыыта курдаттыы арыгы буолбут, илдьирбит синиэллээх сааһырбыт казак ымайа-ымайа кэнниттэн саҥаран хаалла. Федор бэргэһэтин устан боруогу хоһууннук атыллаан киирдэ, сэтээтэллэр судьуйалыын олбу-солбу уонча мүнүүтэ ыйыталастылар. Захар Денисович тартара-тартара саҥара толлор быһыылаах. Эн хамнаһын төлөөбүтүҥ дуо? Судьуйа харандааһынан тоҥсуйа-тоҥсуйа ыйытар. Чахчы, төлөөн. Тугунан төлөөбүккүнүй, аһынан дуу, харчынан дуу? Харчынан. Төһөнү? Аҕыс солкуобайы өссө эбиитин бурдук кутан биэрбитим. Ол хайдаҕый, эн бэйэҥ этэн тураҕын дии, бойцовой ыйга 50-уу харчы хамнас, хамнастаспытым диэн. Аһынарын бэрт буолан тулаайаҕын иһин, аһынар хараһайа киһитэ мин этим, төрөппүт аҕатын оннугар Захар Денисович кытара-кытара кыыкынаата. Буоллаҕа, судьуйа биллэр биллибэтинэн элэктиирдии сонньуйда. Өссө хас да боппуруоһу биэрэн баран суут кинилэри тахсалларыгар көрдөстө. Өссө биэс-алта дьыаланы иһиттилэр. Федор күүлээх туран көрдөҕүнэ Захар Денисович аҕыс-сэттэ газага тула мунньан далбаатан да далбаатан ыйыталлар тоҕо дуо түһэрсибэтэххиний дьэ уонна хамначчы булуна сырыт. Кэлэн Христос туһугар көрдөһөр онтум баара комсомолист эбит үлэлээбэппин диэн турда. Суут иһэр. Дьон хоско ааҥнаан киирдилэр. Судьуйа бириигэбэр саҕаланыытын ааҕан субурутта Федор кылгас сонун иһигэр сүрэҕэ тэбэн быллыгырыыр, хаана арыт төбөтүгэр тахсан кэйэр, арыт эмиэ сүрэҕэр киирэр. Бириигэбэр тылын соччо арааран да истибэтэ, судьуйа улаханнык саҥаран аахта. Ыстатыйанан салайтаран Федор Бойцов икки ый үлэлээбитигэр Захар Благородов 12 солкуобайы төлүүрүгэр ууруллар, дуогабар түһэрсибэтэҕэр сааһын ситэ илик оҕону көлөһүннээбитигэр 30 солкуобайдаах ыспара, ыспара, ыстараапка эбэтэр болдьохтоох кыһалаҥ үлэҕэ суут ороскуотун бириигэбэр бүтэһиктээх Федор судьуйа куолаһын барбах истэр. Федор дьиэ ааныттан сүүрэн түстэ уонна нэлэккэйдэммит сонун тимэхтэммэккэ үөрүүтүттэн атаҕа сири билбэт буолан станица таһыгар биирдэ баар буолла. Хас да биэрэстэни барбытын билиминэ хаалла. Хааман иһэн туох буолбутун эргитэ саныы-саныы былаан оҥостор кэлэр дьыл күһүнүгэр диэри ат атыылаһар харчыны өлөрөн бэйэтэ туспа ыал буоларын умнаһыттыыр ийэтин быыһыырын туһунан. Кэлэр сайын хамначчыттар ортолоругар үлэ ыытыахтааҕын туһунан санаабытыгар түөһүн иһэ үөрүүнэн туолла. Утары тыал үрэр хатыылаах хаар кыырпаҕа тибэн хараҕын аанньа көрдөрбөт. Федор биирдэ истибитэ сыарҕалыга кыычыгырыырга ат боккуоба хабылларга дылы эргиллэ түһэн эрдэҕинэ олгуобуйа сүр күүскэ түөскэ саайан охторон түһэрдэ. Охтон иһэн үрдүгэр күүгэннирбит дьабадьылаах хара аты ол кэнниттэн хаар туман быыһыгар Захар Денисович көҕүлэ тарбайбыт сирэйин көрдө. Олгуобуйаҕа оҕустараатын кытта оройун үрдүнэн кымньыы тыаһа иһиирэн бэргэһэтин туура охсон сирин быһа курбуулаата. Итиитигэр ыарыытын билиминэ Федор ойон тураат абаккатыгар бэргэһэтин кэппэккэ сыарҕа кэнниттэн түһүстэ Захар Денисович хаҥас илиитинэн муоһатын тардан бөтөрөҥүнэн иһэр аты тохтото сатыыр оттон уҥатынан кымньыытын күөрэччи ууна-ууна Федорга хайаан хаһыытыыр ыһыытыыр бэйи ситиһэрим буолуо тоскун биэриэм чиччик киһи аатыттан аарыам Тыал саҥаны быһыталыыр, эккирэтиһэн иһэр Федоры тыынан хаайар, сэниэтэ эстэн суол ортотугар тохтоото, ол эрэ кэннэ түөһүн иһэ кутаалыы умайарын сирэйин таҥнары саккырыыр туустаах хаан аһытарын өйдөөтө. 15. Томтор сирдэргэ хаар быһыта сиэһэн, былырыыҥҥы тоххорутуу харааран тахсыталаабыт сирдэриттэн саҕалаан саас тиийэн кэллэ. Биир түүн сииктээх сылаас тыал илгийдэ, хуутар үрдүнэн былыттар халыйдылар, сырдыйыыта ардаан курулаат, курулатта. Онуоха эрэн турбут хаар ууллан ардах уутун кытта уһунна, степ хараарда арай суол оҥхойугар уонна холлорооннорго сэтиэнэххэ дулҕаҕа мууһурбут хаар көмүскэл көрдүүрдүү хамсастан сытар. Хонуу үлэтэ саҕаланаары турдаҕына Федор уолаттарын кытта быраһаайдаһан, суумкатыгар өйүөтүн, Рыбников биэрбит кинигэлэрин ыксары симэн хамнаска киирэ айаннаата. Федя дьэ кытаат тэрийэ сырыт диир Рыбников быраһаайдаһарыгар хайаан да тэрийэн барыларын түмэттиэм, Федор мичээрдиир. Биэс уол хуутартан тахсыар диэри атааран баран айан суолугар киирэрин көһүтэн турдулар. Маҥнайгы томтору нөҥүөлээн иһэн Федор хайан көрдө атаарбыт уолаттар чөмөхтөһөн тураллар эбит. Рыбниковтаах Егор хортуустан устан далбаатыыллар. Хуутар көстүбэт буолбута Федор мунчааран барда. Кини эмиэ бу суол кытыытыгар тулаайахсыйан тыал хоту илибирии турар былырыыҥҥы абааһы тайаҕыныы суос-соҕотох буолла. Ол санаатын нэһиилэ кыатанан Федор ханна барыаҕын толкуйдаата. Чугастааҕы хуутардар дьадаҥылар онон Дьон үлэһит наймылаһарга наадыйбаттар. Оройуоҥҥа Кииһилэлээх бөһүөлэгиттэн ордук баай станица суох. Федор саараан баран туора суолунан Кииһилэлээх диэки хаамта. Кини Захар Денисович ыалыгар Пантелей Мирошниковка хамнаска киирдэ. Пантелей опуһун акыйа хаппыт тоҥкуруун оҕонньор. Үс уол сэриигэ баран өлбүттэр хаһаайыстыбатын бэйэтэ эмээхсининээн уонна икки кийиитинээн көрөн олороллор. Захаркаттан ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйбүтүнүү тоҕо күрээбиккиний кыырыктыйбыт хаастарын сыҕарыҥната-сыҕарыҥната үлэҕэ кэпсэтэригэр Федортан ыйытта. Дьиэлээх тойон бэйэтэ уураппыта. Билигин хайдах наймыланар санаалаах сөбүлэһиинэн туох сөбүлэһиинэн мин сайыҥҥы кэмҥэ сыанам үс солкуобай, кыһынын эйиэхэ босхо да наадыйбаппын. Баҕар төгүрүк сылга кэпсэтээр гынарым буолуо, оннукка мин наадыйбаппын. Күһүҥҥэ диэри да үлэлиэхпин син. Биир тылын үлэ бүтүөр диэри. Күһүҥҥү хорутуу бүттэ да түөрт өртүн көҥдөй, ытыҥ баһа баһа быһын ыйга үстүү сөбүлэһэҕин дуо? Сөбүлэһэн, аны дуогабар эрэ наада, онто суох сатаммат. Миэхэ син биир, арай суругу эрэ билбэппин. Бука онно ытыҥ баһа быһын илии баттаатахха хатанара буолуо ээ, арба киниитин Сипанида илии баттыаҕа. Хамначчыт комитетыгар тиийэн дуогабардарыгар илии баттаатылар, ол кэнниттэн Федор үөрүүтүн кытта үлэлээбитинэн барда, Пантелей оҕонньор саҥа үлэһитин икки нэдиэлэ кэриҥэ туоратан туораттан кэтээн сырытта. Кини кыраҕы, сытыы харахтарын сотору-сотору одуулаһарын Федор биллэ. Онтон дьэ кэлин ый аҥара ааһыытыгар биир киэһэ Федор оҕуруот сирин биир күн олорчу хорутан ырбыт көлөһүннэммит оҕустарын үүрэн алтаабытыгар оҕонньор киниэхэ тиийэн кэлэн кэпсэттэ. Оҕуруотун сирин таттардыҥ дуо? Таттаран. Ардайдаппатыҥ дуо? Суох. Төһө дириҥник ыллардыҥ? Бэйэҥ ыйбытыҥ саҕанан эһээ. Оҕустаргын көлүччэҕэ уулаппытыҥ дуо? Уулатан. Бу тукаам, төһө саастаах оҕоҕунуй? 17-эм. Оҕонньор кэлэн Федоров аттаҕыттан ыарыылаахтык харбаан ылан төбөтүн хатыҥыр уҥуох тирии түөһүгэр хам кууста хатыылаах ытыстарынан Федору толору эттээх-сииннээх түллэҥнэс иҥиирдээх көхсүн өрүмэрийдэ. Эн үтүө үлэһиккин, ытыҥ баһа быһын, сөбүлээтэххинэ кыһыннары да олороор, таҥара туһугар. Федор халбарыччы анньан баран күлүм аллайан өр көрөн турда, оҕонньор таптаабытыттан киниэхэ истиҥник сыһыаннаспытыттан Федор уйадыйда. Саҥа тойоно Захарга букатын маарыннаабат, өссө Федору үлэҕэ кэпсэтэригэр ыйыппыттаах: «Эн бука туох этэй, комсомол буолуҥ?» Федор комсомоллааҕын эппитигэр илиитин сапсыйан кэбиспитэ. Онуоха мин кыһалҕам суох. Туспа аһыаҕыҥ, биир остуолга олорорбут сатаммат, бука сүүскүн кириэстэммэт киһи буолуоҥ. Суох, Дьэ буоллаҕа ол, мин кырдьаҕас киһибин туспа туттарбыттан өһүргэнмэ, эн биһикки тус-туспа ыал оҕолоро буоллахпыт. Кини Федорга үчүгэйдик сыһыаннаһар, тута аһатар, бэйэтин таҥаһын таҥыннарар, илистиилээх үлэнэн кыһайбат. Маҥнай Федор Захар Денисовичка сылдьыбытынан холоон, соҕотоҕун үлэлиирим буолуо дии санаабыт, онтон арай Пасха иннинэ хорута барбыттара. Пантелей оҕонньор төһө да хаттар курдар хайа да бэйэлээх эр киһини тулуппат үлэһит эбит. Кини булуук тутан сылайбакка хаамара, ыраастык кичэллээхтик хорутар, оттон түүнүгэр оҕустарын Федоры кытта солбуйсан манаһар. Оҕонньор таҥараһыт эбит, дьайдаах тылынан үөхсүбэт, дьонун-сэргэтин ордук хамсаппат, кини номох оҥостон ытыҥ баһа быһын диирин Федор сөбүлүү истэр. Омос көрдөххө тыйыс эрээри үтүө сүрэхтээх оҕонньору бэйэтин да сөбүлүүр. Пасха буолар киэһэтигэр Федор дьиэтин таһынааҕы туора уулуссаҕа таһыттан көрдөххө сүүрбэччэлээх, эбирдээх сирэйдээх намыһах уолу кытта көрсөн кэпсэттэ. Кини уол Захар тэлгэһэтиттэн тахсан эрэрин көрөн, Пантелей оҕонньор кэпсээбитин өйдөөн бу Захар хамначчыта эбит диэн сэрэйдэ. Уол Федор туһугар кэлбитигэр кэпсэтиини Федор саҕалаата. «Дорообо, табаарыс, дорообо», уол саараабыттык хоруйдаата. «Тугуй, Захар Денисовичка хамначчытыгын дуо?» «Аа, Федор ыйыталаһа-ыйыталаһа уолга ыкса тиийдэ. Олорбутуҥ өр буолла да, кыһыҥҥыттан төрдүс ыйым. Төһөлүүнү төлүүрүй? Солкуобайды уонна бэйэтиттэн аһатар, уол сэргэхсийэ, хараҕа чаҕылыйа түстэ. Оҕонньор эйиэхэ үстүүнү төлүүр үһү дииллэр, өссө эбиитин таҥыннарар үһү. Кырдьык дуу, сымыйалара дуу? Кырдьык. Захар миигин түөкэйдээбит эбит уол хомойбуттуу саҥарда. Эбиэх буолбута да, муннунан айаҕынан тыыммат үлэҕэ үүрэригэр эрэ бэрт абаккатыйан омуннуран кэллэ. Бырааһынньыкка да өрөппөт, бэйэм таҥаһым тырыттан бүттэ, оттон кини харчы да таҥас да биэрбэт. Көрөҕүн да Пасхаҕа бу таҥнан симэнэн сылдьарбын. Федор уол эргиллибитигэр көрбүтэ ырбааҕытын көхсө тыыра барбытыттан этэ көстөн хараара сылдьар эбит. Аатын ким диэний? Миитэрэй, оттон эйиэнэ Федор. Захар тэлгэһэтин диэкиттэн дьиэлээх тойон хоҥсу саҥата иһилиннэ: «Митька, суолас, күрүө аанын тоҕо саппаккыный, кэл!» оҕустары киллэртэ. Митька үргүбүт кыыллыы күрүө нөҥүө түстэ уонна хойуу, хатыы иһиттэн быган туран Федор тарбаҕынан ыҥырда. Федор күрүө үрдүнэн түһэн саатка бүччүм сири булла уонна Митьканы аттыгар олордон агитациялаан киирэн барда. 16. Хас баскыһыанньа ахсын киэһэ Федор оонньууга баран, бөһүөлэк баайдарыгар хамначчытыы сылдьар уолаттары кытта билсэр. Барыта 18 хамначчыт баарыттан 15-э ыччат. Дьэ ол 15 хамначчыты бииргэ түмэн Федор хамначчыттар сойуустарын олохтоото. Оонньууга сэниэ ыаллар уолаттара ыйылас кыргыттары туппахтаан тахсаллар. Оттон Федор оонньууттан баран иһэн уолаттары комсомолга киирэргэ тойоттору күһэйэн дуогабар түһэрсэргэ өйдөтө сатаан өр кэпсэтэр. Бастаан уолаттар Федор этиитин итэҕэйбэттии истэллэрэ күлүү оҥостуох курдуктар. Эн оннугар мин да лабаҥхалыым этэ нүксүөр уҥуохтаах Колька оргуйан турар. Эн тойонум букатын апостол курдук, оттон мин тойоммор комсомол договор тугун эттэхпинэ хоолдьукпун булгу эрийэрэ чахчы. Холоон буолуо, атын уол утарда. Соҕотох буоллаххына кыдьык да эрийэҕэ оннук буолумуна хайыаҕай холобура мин соҕотох тарбахпын ээ эн биирдэ тосту тутан лас гыннаран оттон барыларын бииргэ өссө сутуруктуу туттаххына оччоҕо хайыаҥ этэй хата доҕоччуок бу сутурукпунан бэйэҥ сыҥааххын таһаарыҥ Федор кэпсиириттэн көхтөөхтүк күлсэллэр дьэ биһиги эмиэ оннук сутурук буола силимнэһиэхтээхпит биһиги тойотторго сөбүн буор босхо үлэлээтибит эһиги бары сороххут соххор солкуобайы сороххут 50 харчыны ылаҕыт оттон мин үс солкуобайы аахсабын Эһигиннээҕэр холкутук үлэлиибин. Кырдьык, аймана түһэллэр. Үксүгэр түүн бурдук кылааттарын кэтэхтэригэр мусталлар уонна бөтүүк хаһыытыгар диэри олороллор. Бэһис баскыһыанньаларыгар Федор маннык этиини киллэрдэ. Дьэ маннык доҕоттор бэҕэһээ от сирин түҥэтиннинилэр. Бүгүн сарсын от үлэтэ саҕаланар. Чэйиҥ сарсын дьиэлээх тойотторгутугар этиҥ, хамнаскытын үрдэттиннэр уонна дуогабар түһэристиннэр. Ылыммат буоллахтарына үлэбиттэн быраҕабыт диэҥ. Үлэбитин быраҕабыт диэн. Сатаныа суоҕа, эмискэччитэ бэрт. Үүттэрэн кэбиһиэхтэрэ, аһыыра суох хаалыахпыт. Үүрүөхтэрэ суоҕа, Федор кытары-кытары хаһытаата. От үлэтэ субу кэллэ, үүрүөхтэрэ суоҕа. Хамначчыта суох хааллахтарына буорайдахтара ол дии. Маннык олорор сатаммат, хамначчыт кэмигэр ыйытар, эһи туох наймыга үлэлиигит? Онуоха бииргит этэр, дьиэлээх тойон, мин аймаҕым, иккис буолана билэр дьонум диир, оттон эһиги тускутугар бэйэҕититтэн ураты ким да кыһаллыа суоҕа. Өр мөккүһэн бараннар ылыннылар. Сарсыардатыгар бөһүөлэк ыҥырыа уйатын тоҕо тардыбыттыы айманна күүгүнээтэ, окко субу киирэ олордохторо саамай баай ыаллар хамначчыттар забастовкалаабыттар. Федор сарсыарда дьон айманарын истэн олбуор таһыгар ойон таҕыста. Захар Денисович орулуу-орулуу Миитэрэй малын уулусса ортотугар тамныы турар эбит. Оттон биирдэр ону хомуйсан харса суох элэстэн-элэстэн бүтүҥэтик киҥинэйэр. Бэйэкэй оттон ааттаспытыҥ да иһин төннүөм суоҕа. Абааһы харайдын эйигин ааттаспатам, ааттаспатаҕым чахчы. Федоры көрөөт Захар Денисович уулусса муннугар сэниэ баанайда түбэсиһэн кэпсэтэн көбдьүөрэ туралларыгар эргиллэн сүүһүн хорук тымырын күүрдэ-күүрдэ ордоотоото. Христианнар! Айдааны тардааччы үрэр-тэбэр үөн бу сылдьар, ыт уолун ибили сынньан биэриэҕиҥ. Федор сутуругун оҥосто-оҥосто кини диэки дьулуруйбутугар Захар Денисович кутуйах курдук олбуорун иһигэр сылыпыс гынна уонна куттанан титирии-титирии эттэ. Тыыннаах хаалыахха баҕарар буоллаҕына отой чугаһама, ырыта тыытыам. 17. Эһиги хайаан даҕаны бэйэҕит көҥүлгүт, оттон мин үлэһиппин үүрбэппин. Партияланнын да сахтаннын, миэхэ үлэни эрэ үлэлиирэ наада. Дуогабары да аахсыбаппын. Буоллун, ыйга үс солкуобайы быраҕан биэриэм, оттон баран хааллаҕына мөһөөҕүнэн онно чоокко тэбиллиэ. Сөпкө этэҕин, уруум. Миэнэ дьахтарым ыалдьан хаалла, кимниин үлэлиэхпиний? Мин да инньэ дии саныыбын. Дьэ маннык доҕоттор, сокуоҥҥа көрүллэринэн кинилэри кытта дуогабарда түһэрсиэҕин, хамнастарын үрдэтиэҕин, нэдиэлэҕэ биир күн бырааһынньыктаатыннар даҕаны Захар, эн Захар, Захар эн саҥарба, суут 30 солкуобай төлүүр, төлүүргэр уурбута буолбаат. Буолла ол дии, сотору хамначчыт ончу да мэлийэр ини. Тугу мээнэ лахсыһан маннык күн-дьыл кэллэ да, ол аата бэринэргэ тиийиллэр. Үстүүнү кэриэйэммит мөһөөхпүт, мөһөөхпүтүн ыыта сылдьыахпыт, акаары быһыыны оҥорумуоҕуҥ. Аны наймылаһыы кытаатар, эрэй бөҕөнөн булаҕын, буоллун даҕаны. Хата дьону иирдибит киһини кэһэтиэх баара, улахан үөрэхтээх буолан киэбирдэҕин. Федька, кини комсомолец эбээт, миэхэ олорор эрдэҕинэ сорбун сордообута тэлгэ тэлгэһэҕэ быһаҕынан эккирэппитин хата үлэһиттэр быыһаан абыраабыттара. Күн таҥара туоһу, дьэ билигин түбэстэр. Оонньуу кэнниттэн Федот кылаатын кэтэҕэр мусталлар диэбитэ мин уолум, онно кинилэри кигэттиир үһү. Оттон икки-үс буолан кинини мастаах тоһуйдахха, кэһэтэн биэриэххэ. Ити хара ыт сыта да суох буоллун. Захар Денисович эн барсыаҥ дуо? Айыы таҥара үөрүүнү кытта буоллаҕа. Үчүгэй үөл тоһоҕону булларбын. Өлөрөрбүт сатаммат, онно дьүһүнүттэн көрүллүө, хааным хамсаатар эрэ туох буоларын билбэппин. Хаспытый? Үһүөбүт дуо? Чэ, барыаҕыҥ. 18. Киэһэ Пантелей оҕонньор Федор ханна эрэ бараары хомунарын көрө мичээрдии-мичээрдии эттэ. Эн ытыҥ баһа быһын, дьиэҕэр да олоруох эбиккин айдаанныы тардан бараҥҥын мэнээх быгыалаама. Ол тоҕо? Баҕар ол бу дэҥҥэ түбэһиннэриэхтэрэ. Ама дуу, Федор күлэн кэбиһээт тахсан, дьиэлэр кэтэхтэрин кылааттарга барда. Бу сырыыга уолаттар хомулла охсон биэрбэтилэр, кэпсэтэн икки чаас курдук олордулар. Бары эҕэ-дьэҕэ буолбуттар, санаалара көтөҕүллүбүт, быһыыны-майгыны быһаарсан олбу сонуну кэпсэтиһэн баран тарҕаһарын хомуннулар. Дьон кэпсээн оҥостубатыннар бары тус-туспа тарҕаһыҥ диэн Федор сэрэтэлээтэ. Стеби ыас хараҥа түүн сабардаата былыттар эстэн эрэр, өрүс мууһунуу үтүөлэһэллэр, өрүтэ чөмөхтөһөллөр, этиҥ этэн ньириһийэр. Ойуур кэтэҕинэн чаҕылхан халлааны быһыта кымньыылыыр. Федор уолаттартан арахсан урукку суолунан барда, бастаан дьиэлэр кэннилэринэн барыан санаата, онтон өй булан дьиэтин аттынааҕы синньигэс уулуссаҕа быһа туораата. Күрүө аттыгар чохчойон олорон табаахтаары оҥостубутун тыал күргүстээн кэлэн испиискэтин умулуннарда, эриммит бөппүрүөскэтин сиэбигэр уктан баран Федор олбуорун ааныгар тиийэн кэллэ. Кини тугу да күүппэтэҕэ. Онон кэнниттэн икки киһи сыбдыйа үөмпүтүн, өссө биир киһи муннукка кэтэһэн турбутун көрбөккө хаалбыта. Кэрикэ тутааҕын харбаан эрдэҕинэ ким эрэ маҕыйа түһээт тоһоҕунан биэрдэ. Охсуу Федор кэтэҕэр түбэстэ. Бүтэҥитик ынчыктаат илиирин пластаабытын өйүн сүтэрэн олбуор ааныгар охтон түстэ. Пантелей оҕонньору былакы сиэн утуппата. Өр эргичиҥнии көхсүн типпэхтии сытта, онтон бараан сонун сиргэ илитэн дьиэ утуйуохча буолан эрдэҕинэ эмискэ тэлгэһэҕэ ынчыктыыр саҥа атах тыаһа иһилиннэ, сэрэнэн иһиирдилэр, атаҕын аллараа түһэрэн олорон оҕонньор иһиллээтэ. Иһиирии эмиэ иһилиннэ, арааһа Федьканы кыайдылар диэн санаа оҕонньор өйүгэр күлүм гынна. Оронуттан ойон түһэн истиэнэҕэ ыйанан турбут былыргы үйэтинээҕи айаҕынан иитиллэр саатын харбаан ылаат, онон оҕуруокка тураахтары ытыалааччы. Таһырдьа ыстанан таҕыста олбуор ааныгар ким эрэ дириҥник ынчыктыыр атахтыыһа тэбигириир, охсон тиҥиргэтэр тыас иһиллэр саатын курааҕын туруоран баран оҕонньор Олбуор таһыгар сүүрэн таҕыста ордоотот «Кимнээхтэргитий?» үс күлүк үрүө-тараа ыстанна. Саатын уһун биир чугастарын диэки туһаайаат, Пантелей оҕонньор элбэрээгин тардан кэбистэ. Саа тыаһа ньиргийдэ, уоһуттан уот субурус гына горуох булдьа иһийдэ, суолга ким эрэ кылана түһээт сиргэ палк гына түстэ. Оҕонньор тыын быһаҕынан тыынын саа тыынан саатын киэрлитээт аан кэтэҕэр киһи сытарыгар тиийэн төҥкөйөн көрдө. Илиитигэр төбөтүн булан имэрийбитэ туора сыстаҥнас хойуу биһилиннэ. Эргиллэн көрө сатаата да хараҥаҕа тугу да булан көрбөтө. Халлааҥҥа чаҕылҕан күлгэрилии сыыйыллыбытыгар оҕонньор Федор сирэйэ хаан сиһик буолан сытарын биллэ, уйуттубат буолбут киһини көтөҕөн салҕалаабытынан онтон-мантан иҥнэҥнэ дьиэ аанын үктэлигэр таһаарда уонна саатын ыла олбуор таһыгар сүүрэн таҕыста. Халлаан эмиэ чаҕылҕан сандаарта, онуоха оҕонньор сүүрбэччэ сааннаах сиргэ киһи чохчон олорорун көрдө. Саатын уоһуттан харбаат, Пантелей оҕонньор олорор киһиэхэ ойон тиийэн хараҥаҕа түҥнэри кэйдэ уонна иһинэн баттыы түһэн хаһытаата. «Бу кимҥиний? Эн!» Христос туһугар ыыт, самыыбын көхсүбүн бүтүннүү тоҕо ыттыҥ? Ыалым эрээри айыы даҕаны дьону кэпчиэлэһэн ытыалыыгын. Айыы айа, Захар саҥатын оҕонньор эндэппэтэ. Ыга кыыран саал уонан түбэҕэ биэрдэ уонна баттаҕыттан харбаан дьиэтин диэки состо. 19. Күндү табаарыспыт Федя, эн бука суут тугунан бүппүтүн билбэтиҥ буолуо. Захар Денисовичка сэттэ сылы биэрдилэр уонна үс сыл кылааһын, үс сыл куолаһын быстылар. Уоннааҕы икки киһини Михаил Дергачеву, Кииһилэлээх Үспүкүлээни Кузьканы биэстии сылга уурдулар. Ити эйиэхэ Кииһилэлээх бөһүөлэгэр ыкыыс ячейката тэриллибитин биллэрэбит. Эн хамначчыт табаарыстарыҥ бары 15 киһи, ону таһынан алта дьадаҥы ыччат чилиэнинэн киирдилэр. Райком миигин онно үлэҕэ ыытар, биһиги эйигин олус кэтэһэбит, үтүөрэ охсун эргиллэн кэл. Даниловка бөһүөлэгэр Егор уонна биир киһилээх ячейканы тэрийдэ. Уолаттар бары тарҕанан үлэлии сылдьаллар. Итиэннэ өссө саҥардыы Пантелей оҕонньору көрүстүм. Кини балыыһаҕа баран эйигин билсээри ас илдьээри оҥостор. Түргэнник үтүөрэн кэлэ оҕус, үлэ баһаам, оттон бириэмэ буутатын быспыт сылгылыы элэстэнэр. Эйиэхэ ырылыкыс ячейката комсомольскай эҕэрдэ ыытар. Оҕолор барыларын ааттарыттан. Рыбников. 1996 сыл.